Mātango fie tūlanga uma e pe ona iai lo tū soifua lau lelei. So mātou wola foi. Ia o le nei foi vaenga o le aso, le ua mātou watu, ia ua la lata foi le tau wafiafi, le nei vaenga o le lalolangi o lo mātou ngā lurue atuai. Ia e pe ia o porkalame masani al si ufonga le tai fau malana tautua, e le mawhai lava o na mātou woloa, e au na tātou o pea i le tua, si o tātou avesa tātou whaafitai. Ia o vi inga lava o lana fiwe, au na o tātou toi momoli, whaafoi. Au ua Maua lunga lana pule whaasoifua i nā. Ia ua Manuia i foi mai nei. Tātou umalava i le nei aso i le whenga iai ma tiu te whai e pe o na amatai nai le nei aso mātango fie. Aso ngā fua le nei, aso se fulu o le masina Lona 5 o le tausanga, masina o me. Ia, e le mawhai ala o na tātou aloa i mai le vaenga. So se soi fua sa mua lava, ua lelei o na tapo e ina mai tū maanga o la tātou atunu. I lo tātou palewhenga iai ma le lofa, ma le anga lelei o la tātou tua. O le nā lava o na langona, o na manatu fo ina, e te tau o na whaise whaafetai, ia o atu i le atua, i le loto wha maulalo, ia ma le wha alo i lana pule mamana, i na ia whaafafonga mai ia i tātou, o tātou wheloa i atu fo i ata ia. O tūlanga umala tātou te wheloa i matala noa ai i lo tātou atua, o a tātou whainga lotu. Ia, e pe e mana ia fo i a tātou wha pena, ia o na tātou wanga i fo i lea, e pulea tātou po ani a tātou tala e whai. O ni a tātou tala e whaali ai, lo tātou wha maoni mea sa tātou whai. Ia, o ni nai tala mali e fo, e whaali ale e lo tātou pepelo, ia o ani mea e tātou te whatu fo i lea, e maua lo tātou fia. E le tau tulia ina ia tāse wha ili a tātou siva. E le tau tuli fo i na totongi se whai whale aitu e sau e pepelo mai a ita. E ma whai au na tātou tala pepelo a tātou ia ita. Tātou fia ia. Tala lana, wha muli mai. Ai whai se tātou tala mua ma le tua. Ia o na tātou o olole i tu ai ngā tūlanga wha pena a wale ne ia fiafi. Whai se tātou lotu, tātou tāpo i atu le tua.
a o whaia se tātou te talo, tātou ifo ma te talo i le tua. Mātou o atu le atua e iluma o lau fio. O mātou loto wha maulalo. Ma o mātou loto e whanau nau atu le tamai. Ina ia e lofa ma ia e whaafufonga ina mai la mātou alangatu. Te alanga se i sula o vi inga. Awana e whaia i mātou o tangata i lou lava whaatu se paia. E te le tu saunoa ina i mātou ina ua maea le tau walunga o au ngā luenga mamana. Ina e tu mātou i le lalolangi. Ina ia o mātou leo ina. Ma ua e tu mai fo ia i mātou le pule i mea umalama na e whai. Patasi ai la ma lo mātou tofi le li i e langona ina lava e o mātou tangata. E au lava o na o mātou vivi i atu oe. Bi inga la o la o fio le li e ina ua whaangai e tia o mātou manatu o mātou loto. A wā unua lava i mātou mani whaingata mai lava i le tae au ina ua ala whai mai i mātou i whanunga mātou o fie. Ma ua lo mātou wola o mawhai o no mātou mana waina le o ke sene mamae o lai. O malo losi fo i o mātou tino. Mai le malo longa ma le moe i le po mamae. Mawhai e o no mātou whengai o iai ma whatino. Whatau nuu a mātou whiau ma ngā luenga e pe o na ngā lurue ai i le nei aso. Whaftai ina ua e te tala o mātou manatu ma mawhauwhau. Mātou te mawhauwhauina ai ni langona e ati e ai lo mātou wola. Ai mai se fwoi lo mātou mawhauwhau ina ia vivi i la ua fio. Awa o lo mātou tofi lea. Mai au lava o na o mātou vivi i pea e lea unoa i ate oe lo mātou tama. Mea umala ia le li ie. Mātou manino ai pea i lo le tau mamao mai mātou. I lo le tu la fua ino i mātou. Whaftai le tamai. Whaftai mea ese ua e tausi mai ai o mātou wola. O lau tausinga i mea i la le tino. Te nane fwoi o le whaola o la ina e la ua fio o mātou wola whalenganga. E ala i le ngā luenga loa nganga pa ia. Te nane fwoi o la mātou mawhauwhauina ma soe i au a fionga pa ia. Whaftai le tamai. Mātou whaftai o no kariso Yesu malana whaola tanga. Mātou manino ato toa ai le li ie. I le alofa tū noa ma le alofa la vea ia oe lo mātou tua. Le i lava se vai panoa o lo mātou ola le li ie whaane nefu lau silfanga pa ia. E o lava fwoi i taimi e mātou te le mawhauwhauina ai o lo e lata mai ia i mātou. Pe e fōringa mai wale aiso mātou atua. A le mea moni lava ona o i mātou lava. E te le tau mamau mai mātou. E te le alu ese fōi mai mātou. E whapena lava lo mātou wola. Ina ua e tuu le pule whaitalia ia i mātou te langona i nai mea. Le ngata o la mātou whalongo. A o mātou mauli le li e mātou te mawhauwhauina ai. Ma whengāio iai o mātou loto ma o mātou anganga. I lea lava whaitalia le li e na e tuu mai. Ai au mātou manino lava ina ua o mātou i loa ua se ese la mātou alaba. O ina mātou te manino ato toa ai le li.
I lo le tau mamao mai mātou. Whaafitai le tua. Whaafitai ana o le neia manoa. Mātou maua ai. Le atoa toa o le alofa o lau fio. E le ngata e le whaali mai o Jesu Keriso i o mātou ola. Malana whai ngā taulanga le li i e ua mātou sao whanga ai. Maro mātou tiute ina i o mātou salamo, whatuatua mutali tonua iai lau fio. La manoa lale nei umawhai ai, o manino fo ila mātou ba ai mal sa ili atu I fafo atu o I mātou. Whai e ona o mātou mafuta ma o mātou uso, o mātou tua whawhine I lale anganga. Tau mamao mātou no fuanga. Ai pise I walata mai le li ia ia I mātou. Ona o ala ua e fasino mai ia I mātou whaaftai. Whai ona o lātou langona ina mai o mātou leo. Whai ona o mātou manino I o lātou manatu e ala I le whaali mai. Baenga ie sa le malama ia I mātou. Ai o le tele o suinga. O nei aso ma nei ona pō. O manino ai le li e pe ona fau mea uma mai a te oi. E whape nā fo I lo mātou wola. Ina ua e awa o ina o mātou tangata. Whai fo I nisi o mātou uso ma tō whawhine o nā tia e nei vaenga o fisota inga. O mātou manino ai o mea lofa uma mai a te oi. Ia le li ia la mātou mafutanga I le nei aso mau tangata. Wha mawhanawhana mai la o fio ia I mātou. E me se ina ia e o ina I mātou ina I o mātou tutu mau I lo file mu. E le malue ai, malangalangani manatu wha sausili o mātou loto. E wha taute e ai I o mātou uso. Ai ai fo ine whete na inga I manatu. Suasua mai le li e. Ina ia toa maalie pea la mātou wa ai. E le onge Suasua oe. E te Suasua mai ai ia I mātou. E le onge manatu oe le tua. E te whaafauina ai o mātou manatu. E te whaamawhanawhana mai ai ia I mātou. Mao mātou manu malo ai. Ina ia taupa ia ina pea la ua fia e ala I o mātou ola. Ma ia vi ia ai oe le tamai. I le taunu unga o le nei mafutanga. Fatasi mai oe. Suasua mai oe I lo mātou mai vai. Ma ia e anga lelei le li ia I mea umalamba. Ua faa nenefu I o mātou ola I le nei aso. A fai o ia I mātou ni a venga mamafa le li ia. Fe Suasua mai oe e whaamamaina ai o mātou langona. Ina ia sa o loto ai lo mātou wola whaleanganga le li e. Mai toa tū ngā o le soifuanga nei e onu tau mia ai I mātou. Whaamole le tamai. Whaamangalo I mātou I me usase ma a leu ai le tātou mafutanga. Aia e whaafongaina la mātou te talo. Whaatasi ai ma te talo li lo uma I o mātou loto le li e. Wa loa lava ona e sila fia mai. Ona Yesu le li I malo mātou whaola. Wa la tuai la mātou te taloni. Amene. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe. O le papa e le malue lue. Lo uolo Maua lunga o te sao ai. Mai le malosi o le itamai.
atua o le vavau na te mau oe si ia e lou leo malanga e lelei oe malulu e mea uma moa silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu bua pea o lo lelei mea uma no uanganga famanuma fafetai o le atua o le vavau na te mau oe si ia e lou leo malanga e lelei oe Ia. Ele titi le nganga whawhitai. Ia ono o loutou mafuta mai. Ia tātou te whaatasi ai lumo le atua. Ile tātou tāpo inga na te talai nai. E unanga lo whalewalesi o le siufongo le tai fau le nei aso. Ia. Ai mātou te le i o loa. Ia o le nei whai tūlā o le a tātou mafuta atuai le porkalame a le saafi a le Fai'oa. Lalo le unanga le siufongo le tai fau. Ia e whaafeiloa ia tuai le nganga whaaloalo. Pa ia o lo tātua tunu. I tūlangi ese o le lalolangi nei. A tunu o lo outou a fifio mpapa awai. Ia le ngata i lea o lo tātua tunu o Samoa. Whaafeiloa ia tuai lo tou. Pa ia ma lo tou mamalu ili nei vaenga o le aso. Ia amataia sa mātou tala whaatalofa ma se whaafeiloa i. Ia i lei tū vai o le tala lelei. Ia te utou tamasā ma tama whaasau o le langi. I lo tau tōli vai le ngase. I au tō whaiva te talo i le tua. No nōni manu. Suasua na ia lawe ina sa moa i lona soifua whaleanganga. Ia ma ia mā te tau. Tangata uma i le suafa o le tua. Talu lo tō pitola au ma lo tō whaiva o siosi. I le tua awa le atunu o Samoa. I so se vaenga lava o le lalolangi nei. O lo o auto wa am sa ili malo. Iai ana tama whanau. Ma tau te whaafeiloa ia tuai le ngang whaaloalo. Ia i le pa ia o le ainga sale vi. So se whata whaitaulanga. O tau o au na tutofi le tua. Ma o tau whale tua. Talofa lava. O loutou whaatuna pā ulia ma loutou whaafale le malu. Whaatūruia i a whioanga ma e kalesia ese. Talu le tua ma lona finangalo. Lana upu tālai ma le upu fola ina ia soa. Mautū pēa lona mālo i le soifanga nei. Mo le atuai le nganga whaaftai ma le whaamalo. Ia ona o loutou wofo ina atu o loutou soifua. Watu ua lava. Mea le lalolangi a uautou o sia le ainga whale tua e ala i loutou finangalo tā lai a wala na upu fola malana upu soifua ina ia whao sofia pea whao whaleina pea ia ai o finangalo so stangata sa molava ina ia soifua mā te tau i le tua e wila voina pi o pāala o tangata i nei ona po a o lautou ngā luenga whitai le mapu. Ia, e alai lava whae ona Manuia lo tātua tunu.
mātou te whawhailoa ia tuai lai le ngā whaalalo talofa lava alol soifua Manuia ai lao o Maua ia i le lofa o le tua ia tau mautou whaiva ia ele ngata ilea o le pule mamalu whaaleanga nu i o lo outou taofi pea le umaya lea e mamalu ai sa moa ia na tū mananga ia whawhailoa ia tuai le nganga whaaloalo pa ia tau ainga oe ainga tupu, ainga nofo, ainga papa, ainga te whaiwha ia o pa ia lava ia wā ainga matama, tama ma ainga ia le ngata i lea o le sunga le usonga ia tu mua mapule o i tu au ma la taua ainga le tai ma le vao whanoti ia talofa lapa mātou te whawhailoa ia te whoi e le pa ia o le tūlangi sasai ia e whaingatā o e sua ma le vai whanua o fō mai tūlangi sa ole masale umua le launiu na sae lua e tausi e tama mātutua a wā pa ia o le whalanga fulu ma le nofua ma pū talofa lapa ia o whioa li whatui o le motu ia te nane whoi le wā o tō ma upu ia te oile manu tele talofa lava mālo le soifua Manuia pa ia lava lea ia mai saua se ia pā ia whale alupo o na atoa lea o Samoa i ona pa ia o lo taulangi nei o lo tausi e whale upolu tofi to oli ma to sina o lo tātua tunu ia whaingatā ma sā ia mātou te whawhailoa ia tuaila ngang whaalolo tālo whalapa whainga malo Amerika Samoa ia tālo whalapa malo soifua Manuia le ngata i lea ia o tangata nuu o le whainga malo i le malo to tasi ia mātou te whawhailoa ia tuai e ui lava fōi na o tō wanga mā sei manga pia o i nei asu i oe ia watu pesa mātou whawhailoa i mo utau ia tālo whalava malo ngā lurue le mi ngao i o tō whaiva ia o lo o tō whaauru whale ma whaanofo i pēa venga mamafa i tangata o lea tunu ui le nei wā i tau. Ia mātou te whaatalo whātu le nganga whaaloalo i le pa ia fo o le au mātutua ma tō tausi o lo tātou tunu i ta māma tina mātutua o e ua whaalangina i nei ona pō o la wao sina e tutonu a inga o lautou whaiva te talo tāpuai o le whalamaula le muli la a wā le whenga iai ma le alo whaiva o whanau ma ainga e le manatu ia o le whainga taulanga ma le whainga te talo lea whaife au o lo o va lua ma pi iama iai lautou whaifnofo te talo Manuia ai mātou umalava i so se vaenga lava o ngā luenga o lo ngā lue ina whaafitai i le whainga taulanga ma whaafeilo ia tuai lautou pa ia talofa lapa. Wo ma paanga si whanga le tai au le ngata o lunga o le Facebook a le YouTube nisi o lo lātou whaanga ina mai apps o lo maua mai ai le ni o unanga whaafeilo ia tu le nganga whaaloalo talofa lapa ia te utou te paau ma ainga tūla tia ma tūla toa o le tātou ainga i lunga o le penga te whailangi ngata i leo whale tua matausi sa oao ia matamai ta i lale lei uma le malosi o le tātou ainga i lunga o le Facebook ma le YouTube talofa lapa. Whawhelo e tuai i le ngang whaaloalo tāpua inga o le whale tua soli ia o lo o te talo mai i le aso ma le aso a wale a waunanga talofa soli ma lol soifua Manuia ia whaafitai lo whaiva talo ma tāpita puai mai mauta ia ina ia Manuia le tātou mta ngā ruenga nei. E langa te lea o le whaafeilo i atu le sunga le Prestene o le Fast Supporter Group ia Utah le sunga ia Pasi ia ma le whaletua ia Koko Toma talo whalava ma lol soifua Manuia Press whaafeilo i atu ia Pina whaatu atu talo whalama ma lol whaatasi mai ia o le sifi o Pepe ia malo le soifua Manuia Pepe whaafitai le atua o le nae
maua pea lo soifua fui muipu ia talofa lava e faafeiloaʻi atu foʻi i le tasimai o le suga le takonitoʻina o le matagaluega siero suga ia e20 ia ma siona faletua la lelei a ausa ia tainane foʻi o le laveloa o lo latou aiga i lenā i tulagi talofa lava malo le soifua manuia e faatalofa atu foʻi i le tamaitaʻi la lelei a fia tauvao malo le soifua manuia fia ia faapea foʻi ona faafeiloaʻi atu iā pisi sami felila o loo faatasi mai faapea foʻi ona faatalofa atu le agaga faaloalo le tamaitaʻi iā ana kose ia o le ua maua atu o loo o iai pea lautou folauga i loutou atunuu ia i taeao segisegi ia ai faafetai tele lava o le a ua faasopolia paega ese o lenei auaunaga i lau faafeiloaʻi mai viia le atua ia maia faafetai le mafuta mai sili vale tuatagaloa malo le soifua manuia i lau afioga faafetai le faafeiloaʻi mai e le gata lea ia o le afioga iā tunumafono elia matai rata talofa lava tunumafono i lau afioga malo le soifua manuia faafetai tele lava i le saunoaga faafeiloaʻi mai le gata i lea o pohine arona malo faafetai tele a le faatasi mai pohine ao lele Iosefa veve ia faapea foʻi ona faapefeiloaʻi atu ia laumua tasi toʻa talofa lava malo le faafetai tele lava i le faatasi mai ua mafuta mai foʻi sio mauso lea le fetalaiga ia namu lauʻulu alapati ainuu talofa lava malo le soifua manuia chief ia le manatu o loo manuia pea fuafuaga e pe ona feagai ai lenei aso ia ailua samu talofa ailua malo le soifua manuia faapea foʻi ona faafeiloaʻi atu iā silulu Paulton o loo mafuta mai aukilani niusila talofa lava e faatalofa atu foʻi iā tavita seu manutafa malo le soifua toni senona faafetai tele lava i le mafuta mai seu tofina iā Helen ulu ngā ono all the way from Tacoma Washington e talofa lava Helen malo le soifua manuia ia ua mafuta mai foʻi ia le tinā o lenei aiga ia talofa lava losa ia ai ua vevela le saʻeuga o lau kuka i luga o le moega ia malo faafetai le kuka ia e faatalofa atu foʻi le tamaitaʻi failautusi o le fast supporter USA tamaitaʻi seu manu sia Stokes talofa lava i lau afioga i le failautusi malo na galue lenei aso faile tatalo pei e tangitangi ai lo taliga o loo iai nisi o loo magamaganu pei a oe pepe pei a oe lena e talatalanoa ma e paʻō solo faile lotu ia o winga ia i loa i lo sifi o lou e pula o iau mea fai ia pa wale mea le ana o te talo ia Yesu fa mangalo lau pisa o faile lotu ia la sa moe le ia si teine o fia la tau ia e fa la belave fua ia ai malo o winga na o le mafana o le tatou maftanga e pi o le popole ia tatou me fai isa pela muripola fa aftai lo mafta mai fa aftai fo i lau fatalofa mai ia talofa lava soifua manuia ia o le nala fo i maualunga le auina le masina i lo soifua fa aftai o a mai mele pone ioe ai a malulu o toua o te tauna na mafana wa ese fo i lo winga o le tau le nei tau sanga ma nei ale malu o le ea au kaiminge ua kuku i le vevela ia mātou nei California ia o whainga ia le atua tātou te le manino le le iai whainga tāuna o tātou malama ia pita ia ese ala o lana tau singa ia mōlo tātou soifua mleola whawhitai ave i loa whaapea le nei tau e le matua vevela fo i utau i Australia a malulu ia whapena fo i mātou i nei
ia le peila o le pitonu o la waanga yo e tueni ma Helen ia e malu ai te miuma o no le stete pe e ti munga la to lanu lau ava ka o lo i lunga i le tulangi le pi mo ka koe o i sapangi mangi usila io i le mani o le malu ia o le pi e whaapea mai pepe sa whaamanatu i a fia e aua le pisa o le whaile te talo ia thank you pepe ia e se lalu lelei ia o lea lae whaapea mai le fina ngalo fia o te tau la o na move mai i California pe a whai e vevela aui ia o le whiliwhilinga mautua le tangata ia o ngā whea lava e lelei i lana ngā lue ma le whangasolongo fuafuanga o lona soifua ia o tūlanga umana e musu inai tātou e langanga o le atua ia whailo ia lea ua taunu mai sunga ia vaa na kau ia malo soifua manuia ia la tātou foi la se tātou pese lea ia e whai mai ei tātou mawhauwhaunga wa masalo a le tele o tina ia la uto e mawhauwhau i le kalima moe le ana tai via na nafi o le si la peia e tu mai ona pise ata wha solo foi lea le whai ai fee ia ma le ano anoa i o kuka manongi e se laso na nafi ia le pese la lea ia i toi wha manatu atua ia o ele tūlanga nina Baby, Lona! Hey, hey! Oh! Oh, so
mana o le nei aso. Tātou maua fo i whaafianga e pe ona pepese tuai le au le kolisi whawhaia onga lo tātou a onga i teimi umamai malifa ia i lalo le te inga se tasi fo i o masiofo sa ona ta ia le na fo ia onga maulunga le tātou malo ina ona po le masiofo ia tiresa maletoa ai o le whaaluma lao whaaluma ia mba le teimi pese o teimi pese ia le sunga ia iuelo o te manatua le whaafiefianga o le tuto tasi le isi tausanga fai whaafiefianga o le fua i nai le fou ia na whaafiefia i fo i la le aonga whaafaiao o malo whaalolongia o tai o atu motu ese o le Pasifika ia o le maalie la o le whaafiafianga le ofisa o whawhaiaonga nei wana tūlanga whaale tonu ai le nā tae au ma le nāso wa ave le kupukonga i le whare mai wa aka maloa oso le sela tau le mawhai o na manawa ia na tiri ola i le whare mai tau wha manawa ia i le maalie o anga le li o iuelu ia o asona e pie na uma ona tua o le taavale a le ao le malo a fio le ao le malo i ona se tanga malu malona fio anga wa uma foi ona fatulanga i fale mai moai le au maulunga tai o le atunu ma le au vala ulia ia ai pie fa se atua i le isi pito foi o le malai tua ia o anga foi la o le fu taimi ai oelo e tele ina tia i le au fai pese po nga fea la o le malai o ia i le kaimi pese ele e mo ia i le ia le au fai pese al kurisfa o masani ia la to le anga o le kamalue le sea vala au mai ia le tūlanga e whaoso i le pati ma le po e tele ai na whaongao na au fo i lea ma vaenga ese o lona tino ia e kaimi mai e le pese ia ua o aku ngei la le whaasolonga ai o elu le me o lo tū ai le ta vale a le ao le malo ia o whealanga o ia inga punga i lunga ka malo le whalo le ka vale e whai mai inga re kai mingo o inga la pinga whale tonu ai le mana ma le tuputonga ia o kau sioki le manga vale ia ngamba vea ia nga se le muku inga le whaafianga le ofisio whaiao ina ua haber ka malo i le whalima ai ua pi o toi tō manatu ma manatua i le nei taimi ona o whaafianga pe ia ioe a whaia o langona whainale le pepe o tino o nisi o tō o tina i le nei aso wha iwa iwa o tu ai ngā whangatunga tōnua ni e le whapela wala talata atu se ngase le o le nai e ngā ngase a ia mūsele o le lawalo o vale maonga io e pe ua tele le tau mawha i le aso ananafi ia tau le aise ngā ioi au kamala ia la kuku aku ia e whai eisina exercise la i titi fo i lea ioi ia e vave ai ona toi e solofa le leile kama ia ma koe tūla i mai eile malosi mai pea ona whai atu o le aso tau mawha le aso whatasinga o ainga o nisi au ainga na tu whatasi ala tau mafutanga ia o nisi foi o ainga i whapitoa i le tamama le tina ia masia la uwhanau manatu ai le aso tina whawheloa ia tu i le whatasi mai o mamai o Samoa se umanu whangai talo whalava lo mafuta mai merepone o lo whapea mai le li potia ana kose matango fia le tau i lo latu i tūlangi la ua afa le se furo lo na winga ia i lunga o manongi le leise tau mafa le tamaita i o ana i le tele o le tau mafa i le aso ananafi Salo a ngafatia sina vaenga ia po sina ipu kofe sina koko Samoa e tali fai tau ai fo ile nei aso io ia e paua anga o me tutopu e le te tau na alo ai o lo mafuta mai foi na fionga ia pei tau ili tano falama ma lo so fu Manuia la o fionga il suafa fa aftai il fa feilo mai ia ma lo so fu Manuia
o Ruth whaumuina ta alo whanawa Ruth ma lor soifua ia o le nā lava e whetala noa i ta mai ta i o le malai ia whatalo whātu fo i se uso le a Samoa taua motu sa vai nai a fruen salo pe u te wala awa tu iesi me tā ua le fief siringi ai o le uso tau ai whaftai le whatasi mai alo whatele atu mo o le uso ia ma seu ainga whawhelo e atu fo e a Teresa Meredith o lo o mafuta mai ta alo se fo Manuia Teresa ioi ia e pe o le nala tau mātū le afu i le pese le na umatu nei ia e toi whawhanga atu loa la e leisi lea ia si toi whai asi na wha mālosi lai tit ia tātou walua i leo i nisi o tātou pukalame Ao le anga kongo le kākou kai au pasisi le whai le ngeu pa vau ngā mākou sui e mai a pawai le lupe ma le upema o le a whasoso au si lau a le whasoso tulai se Samoa e la uala ngā upu e mamai le taba e ona fulu e avantu ai se pautuanga tau fi maulau anga nuu a tau nuu ni malo le au manga wa tau whaimio ali i tai a o le nuu e topu le matai ma le ava e Sanga ia nei le teina tau sela Vale le tomai I le palunga le ava O ngai o ingai a mataina Awa leva nei sasi o lima A Fai'oa usi le tufava na se paso aina Le ava e sili ona taua I le anganu E a alu a se usu A se matai malana ava e Ai a te a le inati Le au manga I a whanati nati Au le taupo I le tanoa awa nei sasi Le palo ava I popoto ai uma o tamaitai Le fola ava Ia e mana tua Inati o le tanoa Ia te mua O oi o le na atasi Papea ma le lupesina O ava o ipu E ipu ia o whetalainga Samoa e la uala ngā upu E mamai le taba e ona fulu E avantu ai se pautuanga Tau fi maulau anga nuu A tau nuu ni malo Le au manga wa tau whaimio Ali I tai a o le nuu E topu le matai ma le ava e ia whamarulu atu tauwa ia msalo pe umar porkalame whailo i atu olo whape mai tamai ta ia Helen mana ia le whaaluma ai uelo ai whaonga le moment lona manava e teimi e le pati ma le pou talo whai sina fo i tangata ma lana tāleni ioi e pe ia ua ina nei te ua o tala oso ia a o tala lava ale moso oi e whapea le tala no whaalongo i e ua maliu siali ia
o le tangata tāle nia tele, o le tangata malie, ia ai atonu le nā fo i ua Maua le to tele pe o na mori mau Helen, e o le whaaku vāne le whaafonga anga Samoa, ia e whaonga uma mea o le tino, o tau si la fia e le to i tau, abatua se tala so i fuina e wha matala i nai, le fo i wha luma Maua e le atunu. E whawhei loa e atu ia esta lulu whaanganga New Pulsu, ia mafuta mai i New Zealand, tā lofa lama esta, o ana nafi o lo whapea mai te mai ta ia pepe o ana nafi uma mai lau lotu o ka ua uma o ngā seki uma e lau pepe lunga o le lau lau o i sole i oe e pe o i fo i e i loa ai le ia se whaitau atu le li potia ana a o sa manea lama le aso sa utina na shouted community a Filipino i le lunch ina ua tu ua le service i le asautina whanau foi sa mātango fia i le asautina o le me Silisili na tāua ua toi Maua whaaftai tele pe a o le tali lea ia o le tu tāua le na awai e le ima whai lama o no tātou pai le tūlanga le tausanga umawai le mesili ona tāua ia ua o tātou maua le nei lau tātou te toi fo'i ia tātou tū ma tātou wanga e pe ona masani ai e moni lau fo'i le o se mea na masani ai lo tātou atinu le whaamana tuina o le asalea ia o le mwhai au na alofia leanga o le tātou te i le larolangi e pe ia mea uma e swinga o mea uma i nei aso e mai a ia tunu te tele le whate te inga e o lava ia tunu la iti malamo i ia o le o toe alfia i lapa ia ai whaaftai mo whaaftai ruathe i le whaafei loa i mai ia e tu sai o le tātou maafutanga i le tautua le siufonga le tai a fau ia o tātou e tele a me au na o tātou mawhauwhau i ei i yaso whapenei wa i ei fo yaso o ta mā ia masalo e leo toe mamau fo a le aso la leo ta mā e pi e whaamanatu ese e i tūlangi i oe masalo lava o na o lelei i longa o na mautu mai po ngā whea e whaavai ai le pongai o le aso leo tama. Ia. E whapena ai o na ese aso e whaamanatu ai e Amerika, e se le vai tau o New Zealand, ma Australia, ma Samoa, i e whapena fo i nisi atunu. Ia o e pei e tau iai fo inisi atunu e ese le whaamanatu ina o la lātou o sasau tina. E iai nisi vaenga o la mātou food bank e le mawhai o na alofia i mātou ai whaatino ina i le asosa e ki li vātu mea ai le tai au pōa ia ona o le tūla fono fo i la a le FDA e le mawhai o na tu umina ni tau mawha e te taua o nisi a tau mawha fo ia e te taua o na ki li vātu loa tu ulo i lungo whata e o atu tangata e ave mō la tau le mafuanga le na e tau nu atu lo ki li vai le tai au pō lama o le asosa e tāne le valu wa fo i kiliva e tolu a kiliva mea ai e tau nu atua e lo mātou lotoa i le aso a sa malapa ia e tumu e vavelau na te tala e na ia ngā solo atu la mātou e kalesia e whai la mātou lotu wa uma
iai la si tamai tai pae nā mai Poland. O le isi le nā volunteer o le mātou kalesia. Ua tilo mai nei la le tamai tai. Ia e watu ia tangata wha o le lotu ma matua la tō ula lole o ula fungala au matala. Ia ma ni teu ma o la tō tina. Ia e pe ia o le ae whio fōfua ia ma wha manuia le asau tina. Ai pi e lau mātau, e le oango mai ai o le tamaitai lea, o e lene la ingoa. O fisile tuale ia ele. Ua whaisau ainga. Mai whailo tōlua, tōlu la mawhanau. Whatu o. Mai isa e mawhuanga wa e fisile. O whatu io ai malie fo i ele o se tūlanga onga, i se tūwhaalele lewa o fisili ai. Langa le pe o te wha manuia tuatangata ia te oe, manuia le sao tina, e te wha le tali ia i fo le to e wha fo il wha manuia mō la tau. Ia, e wha mai ia, e sa oe, e wha manatu le sao tina i pōlani le aso sifuru ma le fitu o yuni. Ia, o whai atu la, ia, e pi e mana ia fo ia e, pe a leanga i le lama le tātaimi. Ai mana ia pe au toi fesili atu le fesili le ia o i le wa o le asolua o lumana nei o atai au lea. Ia o le food bank, o le taimi tele la na o le food bank a mātou. Ia, e ke le akula le mea nganga i lo le asana nafi. Ia, o fatu e mana ia la pe a wha pe a e mauso taimi le asolua pe au lia. Si e whamatala mai po le ale mafuanga o le ese o lautou aso. Pe ese mai fo isa utou tala whapolani aia. Ia e mafua e uno. Ia e pi e laungutasi ale a sao tina i le tele o atunu o le laulang. Pe fo ona whamanatu e Samoa. Ia ma Ausitalia ma New Zealand i le talatu ana nafi. Ia a o Amerika i le aso ana nafi. Ioi. Fa feilo e atu il fatas mai o le sunga le champini. O lo feilo ai mai. Ia ele ngata i lea o le whaaftai le whaatalo wha mai. Whapea whae ona whaatalo wha atu ia taimua wha mausili. Ma lolo soi fua Manuia. O le sunga ia Filippo Tangaloa. Watching from Fiji, pula minaka wakalepu, talo wha lau fionga soi fuaina wha malo whaafitai, ia, malo lava le soifua Filippo, ia, masalo e iai tūlanga wa onga, e le atunu o fiti, ia tā ua le vevela o cases o COVID ia te uto Filippo, ia, ma neia fo i pe a whenangano mari iai, ia, po le asina li poti lai titi mai, ia, po o tau matafi atu ia, le COVID ma utou po o fat te leina. Ai whaftai tele a Filippo le fatis mai. E whapewhai on whawhilo e tu a Fred Laupua, Alfred, tālo whalapa. Le tamaitai a Mayu tu moe ale, ma lorso i fua Manuia vai, tālo whalapa. E whapewhai a Michael Edit, ma lorso i fua Manuia, o lo whape mai Helen. O le awhi se lau fitu na sau ai yo elu le malanga ale nu uli na tali malo ai la matu e kalesia i Honolulu, Hawaii. Ia. O anga kamanga e ami solo e nu. Ia e o nai pe o excuse me. E pei o nai tonga fiti na a fio anga manu o le tātua tinu. E pe halua la tu malanga so e tupe i fafo. Pe la tu te sa ilia ni se i ta leni whapea. Ina ia ngau ngō fia i le loto, maua le ata, maua le fia, ia ai whai ngō fia e ona mamuru le tupe. Ia,
ai o kaunga fiafianga o kama I e whewa ia. O I o elu. O le mafua anga le nā. Whaatasi e la ma su meo. A wai pei o le mafutanga su meo mai o elu. Na amata I foi ona I loa le tāleni whaifale eitua su meo. Ia, tūrou lava le mai moanga. O ina pe ia le upu foi lea, o ina pe na I pe se ina e ai o elu. Ona o le la mafutanga ma su meo. A le ai pe o ina na e mai su meo. Ona o le la mafutanga mai o elu. Ia, wai ula I o elu le ofisa I le mailana kolisi whaiaonga. Ona whaiaonga lea. Ai o lu fale loa I su meo le kolisi whaiaonga. Ia, o le a se tātu se pese lea. E se I kau whais konfiki le kiki.
leo leo ia oe le fa'au tauta fia leo e sau i lo fale fa'asama oe i mea mamate ele ano fale ua tilo fia fa'amanunga se fia leo e sau i lo fale fa'asama oe i mea mamate ele ano fale ua tilo fia fa'amanunga se Ia o le nasa au tau whaafonga mai le whaafifianga la pese al punia la maa o le was 4 minute te ainele tu lai ono whaaftai lava inai tu whaafine ia ana ma pepe ia i le sosoani mai whatalo whaatu le whaatasi mai o tapunu uanga vale ma lo se fu Manuia chief tu sai fo o le tātou maafutanga i le ne yaso alo fo nga lue le tautuina o lo tātou tunu i le nā fo i tūlangi ia ma ana fo o le tātou ngā luenga whasalalau ia moni lelei halen e le upu fo le tātou tunu e momoea ma manu ai sau mala e atia le fo ia e maua i tātou niusia la u tau whaafonga mai e le so nisi foi o fa'alam lame matu ia i tātou tunu a ve sea ele soifua ia ona fa'alam lame tau ta male lama ona o lo tātou tunu e lai titi a longo i ni tala whapea ia o tia umalangona ma manatu le mautonu le leleini ia ona mafofau me tutupu ai o le atunu ule nei ia fai kau ngā whanga i ngā kai Long Beach downtown i le pōla as whareile as sale sautina whioti tangata ia ai e pe e saua le tala i le TV po ato ai ngā vaenga e saua i le news e pena na saua tau atu i le vai ma le whaalongo ia uma au tātou sa mola e mamawhai le manatu le whawhelo i atua i le whele stasi foi o wo le whatoa Maua mai le mawhitanga le malo se fua Manuia e lau whiong e le tamatua lau whionga ta ele tu ia sopo malo lava le soifua Manuia ia e le manatu ia o solonga Manuia fuanga uma ia maua atangia mai fo ile le tu la fo ina o le nai tu ele tua Manuia me uma ia le utatu ma ia nanga le utatu to fe lo ile ni yaso faftain mafta mai uso alo fatile atu alo fa pe mai ana o le atu no le tupai Samalia ma aikopito ele fa ilonga ina la to Mother's Day no a birthday or Christmas and Easter ila la total tununga fa Cristiano celebrate as oma giving present anytime if needed it io fa si tamo tao le tunu
ana ia ona o le atu nuu a ia o tupai no me le tasi la le mea o le tūrisi le larolangi atoa o fia vo e tele e tupe ale ni atu nuu e la ie a o la ule nā mātau ia i teimi fo i o kakai meo au whafifi o e le se atu nuu tau ngofie tupai ai moni lelei ona e pi tali tonu wha mosa le miala ko e ile winga le na ai whaftai mo le li poti whatalo whātu i tangi ale pumate ma lol so i fua Manuia ia whaftai u tātu toi whei loa i fo i tangi ale pumate ia ma lo lava whaftai Jerry whaalongo u sa o whaileta a vaenga po vaenga ia o lo mafta mai ia i Seattle, Washington a lo whaaftai tele lama a Jerry i le whaatasi mai ia o le laua i el tātou o tūlanga e pi ona le laua maua mai fo istasio pese mona mana o le nia ia na tātou li liwa tulo iai ia o lo whape mai ia losa o le pese o lo talusanga inga thank you Lord for your blessing o nei le Mother's Day a tangata anu e whaonga le ngangana Spanish ia e le tasi se atunu i oe ono tangata e tupunga mai Porugis ia e pe o latunga ngana le ia upo ese ai e ova mari se fulu atunu o latu te whaonga ina e o lamba i Argentina ia o le ngana lamba le tase uina ese foi paenga o le ngana le na atunu ia o le pese la lea ia e au lo falta mai ta i o losa ia na o Mexico uma i le latu aso wha apitoa i le so smailan fafo While the world looks upon me as I struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, these clothes are not new. I don't have much money, but Lord, I have you, and that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me.
There's a roof up above me, got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Tono le nau whaamleina losa e tusai o le pesenta al sangaina. Luas 10 minute te ai nei le tulai ono tā le fitu e lo tātu i tūlangi nei California saute. Ia, maua fo il whailo inga me le tātu malo whaarongia i asonga fua uma. Ia, o le aso lua le nā i Samoa ma Australia ma New Zealand. Ia, le fionga ia vui se ina whalama masina mua. Ia, mo nisi fo o vaenga au ia le whaatalitanoanga. O loo iai le moli mau ma le poti mai le songa ia Filipo o loo mafuta mai fiti. O loo whapea mai le songa ia Filipo tangaloa. O le taimi le nei ua malosi lava le pipisi o le whaamai le nei motu o loo au maua i le nei taimi. Ona o le whaalauteleina o le atamai. Ai whaftai o loo saunga le mupea. O le no nofo lava i le mea o loo kampai. Ona e le mawhai o na whewai. Ona o le puipuinga lava. Ona o le malosi o le whaimai. Ai malo whaftai mo o le talo sanga. Mana tu ai fo isi nei fo ia tunu. O loo no nofo ai. O lo whaatu. Ia. Whaftai Filipo. Io e. O le mesili o le nai. Tauti tonu o le o le foi o campus le aonga tono lo saunga le mua i foi o tou ai talosia ai babe atu i tonga fitinga o le ua maua ia le foi ia le vaccine o le whaamai ia talosia ai au iai le babe ona o atu ia babe ai foi ona ave seina ai le whaingata whaamai ma sina fo ia tunu tau te no foai ai whaftai Filipo ia whaetete o le tau sisia lava o la ptainga ia o le tūlanga pito sili le nā o na saongo fiai ia ma ia tanga ia neare ia le tangata ia i lona immune system ia pe o inae ma whai e o na te e atu i le whaamai. O le tala le isia uo na Maua ai Filipo. A tonu e au ngā foi. O le aswhafonga mai. Once e te iloa lo ua a fia oe. Awane e whaamai mai e te manaba. Le anga a e whaatali ina ia le a foi le ambulance se i o atu i ate oe. Tu atu leo ke sene i lo fofonga. Ia o le vavea o le 5 minute pe lai titi ane foi. Ia ai o le nā 5 minute anga i lunga pe fia. Ua a matao na vai le manaba. Ia o le tala wha momoi mloto o se tasi foi o wō. Na wha matala ia i mātou. I le tūlanga na a fia i foi ia i le COVID. Ua wha au laina ia i siali. Mua sao mai le whaamai. Le temi o le bevela o le whaasolo oti.
I le nei atunu. Kai mikongu alanga ngala bea isi ali. Whai mai tau ma whai pē whea luai. Aue te nofo I lalo, aue te ta oto, o alawani tūlanga e o atu I ate oe, tau ma whai e whai ni au ngā inga, fo e pē te oso, ina ia, au fo ina nofo le fatu. Ai ole manawa ia langa e mua, o le virus I tonu o tātou mama, nofo ai, ia ma a mataloa na whaaleanga ina o tātou tōtonga. A ole manawa e pe o inana ma mawha I le fautuanga a siali. Sia mātou wōlea. Tau ma whai pe manawa, tuk manawa. E whai maileli, e whaalongo tua le teimilina, ua a matana polokala na manawa. Ua kaule lava le ea na te manawa ina. Ia e na whi nau ma tau ma whai pe iai. E o atu le paramedic ma le mai la tōna ua ma whai au na whaasau ina lo naura o na ua whaila na tonga fiti a te ia. Ia, o le whautuanga fo ile nā ma sina fo I mau e tāla I atu Filipo. Ia po o ai lava e ma whai ona e whaasoa I ai le nātu atonu a o ina fo I o tau inisi o metotia. Ia e puipuia mai ai, e pe o isi nā ta iala ia o mamoli atu ia e ta pena pe iai e whaftai mo li puti mai alo whatele atu mo o tou manisi sa mo o lo ina o na o onga whaftai ia malo fata tu sai foi o lea whaenga te whamanatumi whamatunuina mai e whawhiloa ia tu le whatasi mai o levi tinai talo whalama levi malo soi fua Manuia ia o le mafuta mai San Francisco talo whalama Celestina tasi male ia whaataite lea Celestina le whatasi mai ia mwhautuanga foi o lo ave nai o tātou tangata nuu ia I le nā foi atu nuu ma le nā malo fiti after tele atine alo whatele atu ia o leo o matua I te tala mai le tusi whafo mai e pepe malo o le tipolo o le fiu ia ma le ani saina ia saka o na inu wai lea o ia malo whaftai lo na winga ave a ko mai kokongu fia ia o le a le ngalo fo ile te yala ia o lo ia tato pese mo mana o ia lua e pe ona tal sanga mai ia o la ni liulo ia ma au winatu Manuia I o mai tato malo fatasi mai manu lelei kou talo falama malo se fo Manuia fa longo fa fonga mai au kilani New Zealand pa pe fon fa talo fa tu ya tupe yusi fo muina talo falama alo se fo Manuia ia la tulta to pesela ia Pule a inga I le chai lau tupena pa I le vai ai longa toe maua mai e te watipo o fea te wangana a vea e komana cha umai ea o ali ina a vea e toe a ea fea Tamba se a lailo I le tau mawhainga o le Maua Samoa a o le nei ua pātalaloa a o whea le au suela toa o miti o le mautalia le vala au salama pe whaafola Sa pe whaafola o pe whaaulitau pe whaasala e whaamama New Zealand e lo le minga o Samoa e a olo ua taavao o alu
atoa marea Fesa ea isolo le tongava Tumu ai mapule ono Tula imaya se isautao Awane I e toe whalolo I upu whai ale tamalo Samoa, o tō whai whale o le paria, I ainga malato tama. Ainga I le taito o le pua, wa atoa nei o Samoa, o tō whai whale o le paria, I ainga malato tama. Pule, pule ae, pule ainga I le tai, o lau tupena pahu I le vai, ai longa toe maua mai. E te watipo o whea te vangana a vea, le kovana ta umai ea, o ani ina a vea, pe toe a ea vea. Pese o le mau, pule, pule, ia, o teimi fo I o whatasina I tātou mo tātou au ngā tamā I le pule a New Zealand, si amani. Ia, e au na toi whaalfonga ma whaalongolongo pe pese ia, ina ia awane I toi, I tātou I le vaenga. Si whaamole ai ti se I tau tutua nea I. E whawhelo ea tu ia mawe o Samoa seu manu whangai, mole atu ola whaanga ia seu manu whangai wa tau sili, seu manu whangai mawe o Samoa mai Melbourne, Australia. E toi whi whaalongo atu le pese LTRA o 8 a kingi whai popo se whaalongolongo iai I lanto o lo lango langoina le HRPP, o la ua ngā solo atu saina I seo tātua tunu, ia whaaftai, o la whapena o na whai. Pese o le asoa I nei, pese al puni ala waa, ia e peo ntalo sangaina, ia e ana kose, si mai lar whafo. O Samoa, o le atunu tofi, e le o se atunu utaliola. Silisili atu isale vima o sitaula
Ua toe lua sepulu ma le tolu nei minute tale o le tula fitu. Fatasmai le tātou malo masani ia songfua. Le whionga ia vui seina lava masina mua pea tā le tula fitu. Whafte tele a jump tu sai fo i o le fautuanga. Ma neia matango fia le nā. O mea maungo fia. Ai pi o le whatata e alunga o manatu. Ia e alaiona le mamafa e langona ma whaatino ia vai. Alo ia tātou a me whai ai. Ai e whaasaunga le muina ai tātou le pe a tau siusi ma whai pea. E whaftai tele a jump mo le whamanatu. O lo fesili mai el tamai ta o fia whiang iai. Po le ale upu o le taliola. Ia. Le foi la usau mo le song request a Pepe. O te awa lofa tele ai tau si a losa fa pel fal tu a soli. Ma se o Sofia. Ia. Ma Brooke la Loken fa pel fitelainga ia tapunu. Sweetheart lau pele sili. O ia wika fiona. Talu fai. O taliola. Suasua mo fia. O le taliola ia e lua upu nai ai fia. Tali ma le ola. O lona winga. O se me tali i se ola o se isi foi mea. A mai la whalatalata mai ma whaavabe atu se sosoani o nai o lo ia ia tātou pese mone manao wa vabe mai fo ile teimi mabui o na whaapea lea. O sa moa i ona po ana mua sa taliola la tu sala. Mana tua fo i fia le tala i tangata na ai tangata. Na mafua o na whai e nā tangata ia tūlanga nā. O na sa iese mea na itai le loto. Ai me se lama ia i lātou na ta ia lea tunu ui nā na po. Talalata mai ia i tātou e whaamanatu aile nā mea o le tala ia male toa. Le nā whai o na aso i tangata. O le winga o le nā mea e pei e au whawhanga iai. O mai lea a inga ia.
ola wo ye le tangata o le ai ngo wo uma na mali ye le ai ngo la ave tau mafal te malo ia na o le upule na ave o le taliola e tali le mana i le ola o lisi saulava ina wa ma vai atu na ona po wa fai to finga le atu no tofi me pa i ai ma me malu ai ia ona ye le upule na o Samoa o le atu no tofi e le o se atu no taliola o lona winga ua pasi ese kako ma le piliota la nasa mawaina tūlanga fia ele o toi fatu saina la sa mo e taimi nei inisi atunu manatu fo ila i nei atunu u malolosi manisi la fo atunu o lo ia i la to fa salanga na o le salauti o le sala na ta o le taliola ia ele fa pela e o toi tali ese manatu o se tasi o lo ita ai atu mai ona pone o tatou i le vama le tula fono e tali ai mana onga o le tula fono ona o se anga sala o nga onga o fatino e seisi ai maualo nei unga o le ano sala i loti ia nei foi la ona po ele fa pe o le a failo le unga le na ia batulo o le isi aso e so e fatino le i tu ia i pe tausanga pe fiena i tu e se i toi mafo fo watili le ngata o le o e na fai le unga a o le tula fono fo o le Suasua ne atula na fia e tu sai o le upuna e talo sangaina ia po le ale winga o le upo le taliola o le taliola o le tali o se to sapo se manaonga i se ola o se istangata fa felo e atu le fatismai o le sunga ia iue a Yose la lau fa talo fa mai ia malo la fo i fo Manuia Yose ia ele manatu la lata fo le taimi o vai tamo ftanga o le uli luto ai Brisbane fa aftai ia fa aftai tele la val fats mai e fa talo fa tu i sau malama ai eti lo o fa fonga mai e Korea where in that country sau malama are you up north or in the south faftai tele lava ele fatasi mai ia Manuia ia lutou au Maua ai sau malama ile na tunu o kolea talosia au ele south ia fata to a fai ai malo stui male hero pipi i fenumia inga o fai nei o le mea moni Samoa o le aea le ka lako luiva i a sainga ai o lo momoe pea Australia, New Zealand, Amerika ia malo faaftai la tatou o ai tūlanga ia fai i ele fasoa ia o le nā fo i sosoane ane ana fia e tusai fo i o le vaengana e fesiringia fatalo fatu ia tamaita ia tai Korea tufunga ia sau Malaysia pese mone manao ia e au alofa ai i sio nauso ia journey fa Utah la vea i Samoa fa mole lelei papaloa Mary Collins ta alofa anol so i fua Manuia le atam fai atu lava tai fa vanga taimi ia ona o le tā o le fitu ia i ele tātou malo e whaatala noa i nai ai whaftai tele a papaloa matai tusai o le whaatasimai ia la so i lo Malaysia tātou pesa mona manao lea e pe ona tāo sangaina le tamaita ia seu
Pese na mori mana ma yel tu mai ta ia seu tu mai ta ia pepe ia pe ona auto fa fonga ma iai o leo te se fulu ma tasi minute ona ta leo le tu la fitu pe ona fa manino atu o le tu la fitu o le atato se etuai ia ele fatal noanga fo i ma lo tato malo masani ia songa fua te tasi ia o le lava e tato te iei pea i ele taimi o le asao tina ia tono le mafuanga fo i leo le talo sanga mai peo tina mo lato pespesenga e fia whaafonga iai ia o se mai lola whaafonga o le pesele nei na talo sanga ina e tumai ta ia tai ia o le nei o le tau mwhai atu. Sama me se pese tu ngala. Esa inga lo tu to atasile I fai no fie. Wata o oi fale seu asa oi ma o malie. Tani ilangi so malona valo ia e na fanua.
lewa te 5 minute ona tale o le tula fitu pe ia ona whaalawilo atu tale tula fitu ia ona tātou se elo lea i le whaatanoanga ma le fionga ia vui seinga wholaba masina mua. O le whinangalo o le sunga ia vaa na kau suafoina o le upu lea o le reserve power o le tele o tangata la tau te leiloaina le upu lea ona e le aise lo ia na te whaongaina na pau lava le tangata na te whaongaina o Queen Elizabeth pe a whai e whaingatā se mata upu malo CW what is a CW ba ona apalai lea ele Queeni e au mai ai se whai unga awa o ia e māwarunga e le tūla whono o le CW a o Samoa o le malo to tasi e le whaongaina se reserve power ona o le tūla whono e māwarunga i lo le ao le malo po le palimia e pei o le upu nobody above the law ai o lo whaamatau e le lo ia a le HRPP whapea e whaonga le reserve power e le mwhai on tātou whaongaina awa e māwarunga le tūla whono o le whangai mwhaamsino oni Queen Elizabeth na te whaongaina o le sao e o lea sao le whinau a le fast ia from Queensland, Australia whawhitai waa e tusai o lo whinangalo o le a pai fo iai se whatanoanga ia pe a maua vanoa ma le tātou malo o lea lai whapea mai le tamaita i o sau malama aieti ia o lalo i ko lea i saute ia o lo iai ma nei a whaftai ia whaftai tele a sau malama ia alo whātu fōi pi fōlinga mai o lo iai se pese mole mana o paparoloa i lalo ane IT wha mole whawhei loa ia tu ia vitawa to o lima ia marol soi Manuia lau to fa fiaui malo whaftai tele la fo il whatasi mai ia malo request fa mole pe a Maua o le bala awalofa ia malea malama whaftai wa lelei o le a wha mawina i nei paparoloa ia masala ua le eise taimi o na o le ua mabe mai lei tūlai wheiloa i ei mawau a mabui ia ai o le a whaatinoina le vaenga e peo na e talsaina ia pe a mai a ia le whaatanoanga ma le tātou malo i le ni fiafi ia ai e pei ona tā ua le sunga ia ba io e moni lei o le te mo fo i leo te whaalongo i tau manga o vaenga whapea i whamasinonga tā ua ai se tūlanga o le reserve power ia ia lela e pe fōringa mai ua whaatasi mai fianga fo ia vui le nei teimi ia o le a alolo i ai le whaataunu unga fo i o le whaamoe ia i le tātou porkalame i le nei fiafi ia ai o vaenga e pi ona ia i le whinangalo wa e moni le leia o tātou wāia e ui ai o le tātou te i loa uma ua sa o loto mai tātou i pūlenga whakolonia mālo te tele na iai teimi uma mai o le ua tātou mwhaila mai tātou ona pūleo tātou tangata e pei ona tausini iai ma mo iai o tātou tua ai teimi uma mai ia lea ua tino mai o tātou tuto tasi ia ai o tūlanga la o whaamsinonga ia e pe o le te mua lea ua whaalongo ai o le a whaongaina le mea
Ia. Ai ele va ai tuala ia e pe ona Maua foi fa tanuanga nisi fo io au nanga e pe ona ia fa tanuanga o sunga ia pali na vea Silisili o fa urulonga fa msinonga ia na ia ta o fo ina ia fo i tausanga i tuatu na fatino inai le reserve power le ni fa msinonga fo i ina ia te utou i Australia va ia fa pe fo i New Zealand e pe fo linga mai o lewa pe fa o Maua mai e la o fionga tama sa tuala e fa fe lo e tuela nga fa lo vui tu sai o tato fe lo inga ne fiafi ma lo so fu Manuia ma lo fo pale fo fuanga pe ona yai ia me yo le ia no te ka pe lo e tuai lau ha do fa ina i va pe fo yo na fa fe lo e tu i le sunga fa tu ia ka sunga ton ia ona ole abno ua fa na tato filo e le nei foi vai ngoleso i le ngang fa lo fa talo fa tu fa fo bel tato tunu i so se vai ngala lo fa pe ona Maua mai ai ia le tato so te inga le nei aso talo fa ba ma lo so fu Manuia e pe mata watu lo e folau i nis foi o fo fanga ole fengai mau tau le nei aso ia a le ngang fa ftai o no o tala mai pe o so matu wa noa ia tatou te feilo ia e pe ona ia fo ile nei aso salo lefto te ese tatou mo le fa mana tuina o le asa foi ona e tatou tina e ia ino wa o le aso lua le nei lau tau fo longa lefto asonga fua matou ia pe o ele o mau atu pea ma o tatou langona ma manatu le fa mana tuina fo o le aso taua mo na yo tatou tina o le asa mori mau mai la o fionga tu sai fo le fatinoina ma fa na tuina o le sao tina i si o tatou tunu fo i pe on fenga i moto malo ha taisu fo ina o le nganga aftai lava ona o tatou aulia mai le aso sao tina pe ona wa pe e wi le aso sao tama pi o se vai nga fa o popo le i le soifuanga o le aso salo potina o se aso tu langa ese le valea e pero na fa o toina e pe fo na mana tuai le tamai tai longa o Florence Nightingale o ia le na la io na mafu o na le tau tu matavela i le teimi fo i o le tau mo mua la lang ya ba fa solo mai ai o le tausanga na se ima mai iai se ri na fa ilonga ina le sautina ona o tulanga fo i le onga o le fa mai ma le tulanga pe ona iai ai o le tausanga le nei e Maua e lona fa ilonga ina le pumonia i so o se fio anga e o ai le taulanga ia pia o fio anga taitasi i sa wei mo polu nei wa tumu i fale o loa ho io o saina ai o le nape tai tolu nisi o fioanga lalo tatala ai o nisi o fioanga tai fafa lo loa o saina o lo iai ai pumonia ina ua o drive hoi mata iai ele ai se vaenga o fale o loa tai tasi ele ima o ona le ni paka o paka fa solo ato ile ngata luma o falo loa o paka fa solo ato ile o tele e tala vale se full po ia o mio ai lava ne tunu o me se o tamama la to fanda o le fa mo ile fa tau o le so sautina mai tau foi la ile fa ilonga ina ile so sala vai e Maua e ai la ulea mai tau wa pewa e wo to Silisili i te imi o le no tu mai ia so ia foi lea e poto ia fa nau i fale o le matai sa o le ainga e fai ai le fa moe i le inga ti le tao
mai tau la le tele no mafio anga fa penana fa inga sa fa yai o pe to tonu ainga o tina uma le ainga o porto uma il fale o le matai sao ia ona usu wa i matu le ainga e moli ma moli yo ole o lato vale alofa e ala i le lato tau mafangati li tau o se vaenga o tele i moli mawina momua o moli mawina i le failongaina o le sao tina ia e pe ona se mavai atu nei e le loala ia te uto Australia, New Zealand, America ma Europa pe sa fa pe ona failongaina ai o lava mai tau e Maua e le Maua lunga le ala hoi le ala ia ona tatou pe pese pea e amuli ona mana ia tina e papalangi o sa mola ia ua e Maua lunga le silisila ale atu nuu i o tatou tina o le tali atu lea Suasua mai se whafumelo tatou tunu i le ngang whalalo i son whafsiti malo whaftai e pe ona Maua atu i le saunuanga vui ia e moni lelei la ua fionga fo e tusai o le vaenga o le moni Maua atu i mātou i nei e pe ia na ona e pe o le upu foi le pe ia na pai i ai ona e moni lelei ia o le tausanga o mawai le i mawhai ona whaatino se fuafuanga whaapea ona o le polenga le whaamai e iei foi la le tausanga le nei wai moni lava ua talai mai ia le tele o mea sara no tia ia ele i matua i longa lelei ona iai le tatala lea e moni ala na whaamanatuina ia ai ua le mawhai au na o i le tūlanga e pe ona masani ai ia ai o se tala ese foi lea i le mātango fio tapenanga le tātua tunu a wai i lau foi mau i le teimi whato a whaamanatu e i tātou lea salea e le i whapena o se tūlanga e maofai i le masi i ai o le anganga o le tātua tunu e whataua le sauna i o tātou tina ia e moni ai lau saunuanga e pe o tu maanga na sa fatino le sao tamaiti ona po o le fatino ina o le foi fa mo ya le na la wa fa pe na fo ona fai na yuta tutina e se la le matango fio le vaenga le ia vi ia le tua ai amu ia foi o to o lo fa pe na ina ona fai le ni taimi ia ai o le Maua o to ya le camp foi le tatu ainga le nai tu o le tatu ainga le so ia e tu sai foi ona tatala ona o le aso whaapitoa le pe ona amatai nai le tātou whiloing. E moni le matu whaalongo mau atu o le nau tue wha mau popo le tātou tō laua pinga. Ia, le ese saunanga ma se wangara whatelai tue foina, ese taofi o le tulanga i le so o le tātou tonu o le sifurma le lua. Ia, na whapeo na tue vai ai ua tue nga solo mai le noftu mau ale tātou ai ngā le whatutua i le tua sa mō o tas ia te vai ai le so se pei sa vala i tausanga e afe ina ua uto ai tau ia uma mai watu i le sangi fia o tangata uma ma feofo fai talo fai talo fai ia ma o se nganga foi lele peia foi ona ia ile aso na ta ape ai e uia ona o lae o na o le weekend lae e se tu ai ana vai ale le langona foi le a fano no isi ona o le mafutanga ua mafana a le la tatala se temi pupu ia le woto e poto mai ia ua vai foi le nganga fifia tangata uma le ngata o le fionga ile te kai ile fionga le sapapito ia va peho le fionga i lau le mali toa ia e mai se o fai pule pilfilia o le palemene ale vaenga fai el fas o le ainga o le fatutua le tua sa mo tasi e fa peho ia i la tou sa ia ona tau vai i fai nga balota ia peho si le fia o le vai aso le nei o le fanga solo ai me o fa misinonga vo io fa tosina ia o le kulanga le pe ona iai la ngona le fia o lo to se mai ona iai nisi o fufuanga fale ainga e ona fatino ia ona ua faisi umi o ua mai la ngaluenga o fale ona o tatu polo kalama fo ia o le road show ia le to so atu ai male lima vai aso le camp
ia la leo lo toe fanoi se o sau se toe fai fatino le ia le afo ile tulanga ole oka ole o ile fale le no na via le taulon uma ile nga fa lolo a su foina talo fai afo e langona atu i nei langona le na i le taimi fo o le tau mavaenga ui e moni ai la u saunanga vui ui ai na o le tolu pe fani na yaso ia ai o le tete anga le se taimi fa ingofie ia e fa aftai o le na o toi fa o sofia langona ina o toi mafuta ia amu ia o to ai la me ia tulta taimi vui ona o le nai tuangia i tiu te whale ainga. O lewa Maua o le vai aso nei whaasolo e le ngata o whaamsinonga i tala i tangi fo e whaasino le teimi o whainga pālota. Ia a o tūlanga fo e pe ona ave inai le tālo sanga no tātu ainga. Ia e tusai o le Amio tonu o fuafuanga a e fo e o loo whaamuli le malo i le teimi mālatu o fuafuanga. Se a mai se saunuanga vui o ngā whea tonu o loo ave iai le amata ina o le toe fotua i mai le tatu ainga ina o fotu atu fo i atu mai le ta apenga le na wa e pe folinga mai o le sole isi aso le wha msinonga le nai pe on tau se mai sau nuanga le tūlanga le na o lo ave ele wha mua le tatu ainga le nete masalo le teimi nei o lo salama ia le tūlanga pe o nei ele ngata o le Silisili tutoa ia o le tātou legal team ia a fionga fo i ali mataba ita ilo ia wa e peana o tō silifia ua e se le matautia o le ngasolo mai o ali mataba ita ilo ia au mai lo la tau au e Suasua ma velo aso uma il fa moi ia pe fo la ona iai le tamaita ia le fionga ya tau papa o le sa be foi malo sili o tatu malo stemi umi ai ia mai se foi o misi o lo ia longa le tatu tinu misi o lo ia matutua o le au matutua ia wa mo mai lama o se fianga le na ia o le ngata lava la i tulanga o fo yo pa misinonga o fo yo ona o fainga palota ma awala pasutula kono patino inai ai o le nganga adolo tu na tu i whamsinonga le tau pai e lua le ua anga iai le lato le fina ngalo o i lato i mata upu tele ai e lua o le ngata o le sui wha au popo lea ua whatula i manu le tamaitai lea i le itumano lea o le alata ua i sifo ai whapea fo i la le mata upu i le whalea o ngā ina o le afo le malelenga le o le malo le o ia toe vala winai ia toe fatonu winai ia ko fia os fainga palota la tele tatu tino ia o vaenga tele la na le o mai tawatu o ave ia pa momua ave ia fa momua ia ona le poselilo e tinga lava ona silfia o lai o lo ua i lima o le whaamisinonga, pe honi si le fia tango fia o le whaamisinonga se mata upolo no winga le tauna toe tau talangia, pe toe whaia iai se fufua ngā sesi. Ia o le lama ua tango fia le whaamisinonga, ua le whaamisinonga mau, o lunga lama le tatu tunu. Ia o le e whai mai ia le pale mia whaamuri. Whapea fo ia le au le malo, ma le o fisasili fai palota po le komisina fai ngā palota a fo kapenga fai ngā palota o lo tele ala le fisili le tu lai mai le tu nu ona o le lelei o lelei manino lama malama o fina ngalo o tatu tunu ianga o tu la fono ma le whatau tonga o la fono ma lo na whawai ia tonu i ia leo lo fisili e lava o lalar kala ile fai ngā paloka ia o le nganga foi la to o le fatutua ile tua sa mo otasi ele ai e fanga umame uma ele ngata ile tulanga e pe ona ia ai titino fo il tulanga e pe ona ia pe fa pe fa pe ine o mai le fa le afo le unga fa o le fa sinonga fa pe mai e fa o ngale ia le afo ile ia le malelenga le al malo ia ai e tani tonu pe ile Maua lunga o le whamsinonga le tātou tunu.
le mafaina me se al fatu tuanga pe an fo silfia so foina ma tuile epa e kolua ia poutu toa la vole o le pulenga le tatu tunu a po pila si ole pulenga ole tunu ole famsin ole mene ia ole pulenga ia ai fa pe fo i ma le famsinon ia wale se pale menge wale se pulenga ko le famsin ya te ole a fo famsinon yo lo tu matila lava ia lana ngaluenga la na lai fo na sauno fo i le famsin sili e tu to tasi lava ia le famsinonga le judiciary ia i le taftolu ole pulenga o malo ia i langa fa lolo su foina ma tuile malo fa ftai le mesilo na Maua tu le na vaenga sa fa fesili le mafufau talu mai na ua toe wa le vai aso ne o na fa nga solo i tulanga na o le fesili voi tu sai o wai pe falling mai o le mata upolo o ilo ina le soi ia te utou ia e ale manatu e tatou te sao mai na ele tau mateina le vaenga il tulanga fo ilea o le faawinga se ina ele faamuli al palimia le na ai ia tulanga fo ia pe on te fa au popo ai le sui o salenga momua ai ile va ai ile tulanga le pe ona talo sangaina fo o tatu tu mo le malelenga la le le malo le o ta auto nei ai alu suanga va tele ai mai ia le unga le fam sinonga e toe fo ile tunu e faila na fainga palota o iai se tapenanga ta o le tatu ainga ma o tou ina toi fa au popo ni si sui o le tatu ainga i tu malo e le o iai ni o tatu sui ia fatasi foi la mali tu malo le pe ona ta ue tu la e pailan fatanuanga la tamai o le afa iai la tou le aini palota e toi foi mai lava o le palota le a lo tou i tu i salafai le tu la mai pesta se o le ase se fina ngalo la ufionga i ya ele fa valel nga sa nga pule ko lako ele se meta o se le se paloka fa sale ang umlima la sa fai palota ai aolo i awala pipi ya ona e ona i awala pipi o lo ngo me pipi ale la fai fai melo la le o fai ia i tu malo ele ni palota ele ku so la wa agree le tu malo ya agree o awa sa le ku malo ele la mo hinga el bako el coquelo el mako ku malo e pesca o fela sa we malaka kala fa balbalel nga fai mai ele da be pio la fai tu le pa malanga vai le yo curioso mai me fa penga ai a fai e a fo ele ma fai ona le ona to fai se palo ka o un palo ka le ku uma palo ka le ku mai o anga lava masani ya so foina ma foi ma tu le pa wa umal palo tale tu alwai e tu la mai lava e tu sapea ya o le tali la melda o le o il palmengi il palmengi fa pengale le fa ka uingo pa moi o ngole il palmengi e su e ai ia le kulanga pe o ngai wa si fe foi o angalma sa masa ni mai le tu i tau sanga o mabai ya ke la wa ko ke o fa ku mai se il palmia le afo ia le HPP ke o fa ku paloka ai sa u lufu fiku lufu fa ya o ngai lo le la ko paloka iskanga ka ia yo ko le sa foi u palota mai ia isi tanga ton HPP anga ai ile palmia fa tu la ia tu le o ile afo ile e fa tu le to sa botas o anga na ai afa pe sa u le fa nga paloka ko ngol palmenga e sa la ba lufu ya fa pe le la ka ko lufu
o longa winga o ingala whakoate kle ai loa whakawha ngai lo le mele ka umalenga o nga whakoafa au ngā loa le au le malo I langa discretion mo moli mai lo male writ le ka ol male le e whako winga ai le koe fo i le kungu I le nga paroko o vai nga langa e ka kaula e le whapela whako pelaua e le whako pelaua le anga ele I whaia e se whainga malo kawaloa ia mea ia ufai mai kule epa e kanga po ese e safa popo o kau mau mai ele o le se whainga malo mea e pesiri ia I mea whapenga e pesiri sa o at whamsingonga si sa o at whamsingonga au mai whamsingonga la koe paua leo le vaenga o le pulenga le re kumakila e pesiri la I ala tou ia e au mai la kou ia le whakongunga o le mele ai le vapoe e pule ao e aku ila e pakinanga I lo o lai kia take prime minister ala la ngo forma fai mea I li ko mga ko inga ma unconstitutional e or kadina ia vui fa fai ai le ku ma ba inga ho ye fie me ba lauli ya nga me pe nga yai e mo levang ka o ye le ka penganga fuafua wai e ye afo ye le ngaluenga wa le a e I o u a e pengan fuafua ngai pe ona ia o se tali atu le sai o le malo o fasi ai tu mau pele tel tonunga le se paloka tu mau pele tel tonunga le se paloka le nga wana spela mai fa bai ko si pela mai como pula fong ia ile ngang fa lon ia fa tai vui o tulepa afo o le na o maninoa ele o ta pena tatu ainga se fainga palota o no vinga ia mai ai le se mera popole fua e atonu e mo se tari lelei le famasinonga ele ai se fainga palota to faia o saule vui po Maua mai ona ia ale taimi le na motu ai fa mole le ole pe ole ngata la fa longo ni lau sa no nga ele o tapena tato se fainga palot e ole sa ole ia ole na vui ona ole pe foldinga ole au mai uma le vanga he ta pipi ta penanga le palota au le lava vai atu pe ele o ano ia tato ainga pe ole ta te fa moi lava e au mai le fa masinonga se tali fa ariali ina ia manino le nu e le te taunga toi faia se palota po le sa ole e o te tonunga le na tu le pa ma tu koina sisila ho I vai le tele o fa le tonu le o ye tele o fa le tonu le na ye na pese at ya la uli al mali toa ma anga I tulanga le faingol palota male mafatu o le me o le tau o tanga te isa vai il fainga palota na le o ye o le o ke ia o punga mai ele ili palmia famuli te au punga mai langa fa kalanga fa fai la ko fai me o afo yo o special vote e paro ka ia pia ngak o le fesili kele o fea au mai ai el palmia famuli le pawa le nga ke fa fucking oi mei ele o yo se fale mia ka fa ka ko inga o le ku mana ia vui nga tonu wa au mai al men malonga kaimi ole mala le ku le mai ole mole walu fa lo le mang ngal me ka ko ele se lo ngo fa kau ko wa umal ngo fo inga asul man lo wa umal ngo fo inga asul man lo wale ai se ngo
fo inga skul maleo le sa pa le mi yain fa ka ko boy le li ba mi ya aku le pasal le mali le ngoi ya be ma pale mia ka wolo le ku ol pa inga fu ma le o le ka ku ol pa inga fu ma fiku ele ia se pale mia u fa ka ko inga ol pa inga fu ma fiku ia whamaruru atu le pa ia fo i o le au mai moa i le tei me tu sai o mo tu sia ia o lo fa le tonu mai lama ia sa moa i le tu sai o le nei teimi ia whamanatu atu fo i le tātou au mafuta i le nei aso ia no le ai mātau ina ia pe o lo tau ia i fo ina i fa le tonu i lungo le tātou Facebook ia o le siaki atu o lo mautu le leima ia lungo le tātou YouTube ia ai a whapea la e alua i se teimi o mua ia i se wha le tonu le Facebook ia na talo sanga ina leo le pa i o le tātou o mafuta ia tau mawhai ane le YouTube e leo ia i se wha le tonu o lo ina pe o le e alua ia le tātou mafutanga fo ima leo o unanga si fonga le taia fau le nei teimi ia pe o lo tau mātau ina i lava ia o lo tau ia inisi o lo tau mwhai e hack mai le tātou mafutanga fo i le nei a fiafi ia ai o tūlanga na a whape mwhai ona e li liwane le YouTube ia ai mō le lapta ia foi o i tātou le ni teimi pe a arua ia e se whale tonu le Facebook ia ono tūlanga na ia tonu le foi la tau a whai na i mafsota inga mane whionga ia vui ia ona o mai ngā ia ia e pe o lo o le teimi o lo ngata ia ai le motu sia mai vui le tātou whelo inga ia po o le tau mawhai mai lau tali le fesili fo ina tu ina tu e sunga ia tu le epa ia ona o le mata watu le loto tu tele o le tātou a inga e le o mamafa isa latou sau tau fuafuanga ina ia e toe maawai mo le whainga palota ia ai pe o le amainga o lau tali a toa ai wha malulu atu e matua i le manino ai la mātou wha longo atu e whaima motu mai ia ai pe a whai e toe whinangalo e lau fionga ia si toe sau noa i le tūranga lea na longa te tu su foi na mal va fonga el tanto no ia pela ona tu tau fa mala tu la ngai pe ona ia ele fa pe ole le mafa ia se fa nga palota ai ole ave le fa amu mu fai wai ole si vai nga o te le lopo tu si le fia ole o te ena mai ele te le o lu ma fio anga mai tu malo ia tu fa yo le palota mali ele nga te le na o a fo yo o maota o fa fe nga inga sa fa pe ona fa o nga ele malo e fa ia me o polling booth ia o le tele o ia le una solo le a fo le fono i malua
ele o talia la tele o foi o ekalesia e o lo foi ekalesia metodisi ma le tele o ekalesia la tele o talia le to fa o ngai no la tu mo ta fa ni a foi ni bus ya e ko la no na o to Maua le a foi ia le tele o nisi o tu malole wala tu fa sala o mai ili ko foi se fenga palo kan ngi ku malo o uma palo kali ku malo o sui filfilia o le na madi ia e peila o nai vaenga ia e pe ona o tau fa matala ia vo na o foi atu ile tau avea ta ita masai tisi o le vao Maua ma le vate te ma le soi fonga nei te mala mai le a tonu ma le sa o nei me fanya ia ai kako kalia pelu pe o mau le poutu o le tafa tonu o le pulenga o malo le lo to o le famsino ale malino ale sa no ngale famsino sili e tuto tasi ia fai unga al famsino al tatu tu ele fa tonu e seisi ia fai unga al famsino ia malengang fa lo so foina ma so foi ia tuile pana wefsi ia fatai vui tarti o langona le mai o le pe o le mele ti nga ile atu pe o le mele ti nga ile atu nu vui to atasi te tangata e faia tonu uma ele ai a se si fainga le atu nu e ma faina ta fia le pule to atasi le ia a foi pe o le winga le o le nganga o lo tau fai ai le sa fa pinto ma lau le mali to ma le vai fa fai po le ai ngol fa tu le to sa mo tas tato o ile me fa matalaina mai ia le winga o tu la fono ma le fa vai o le fainga sili le na o na Amio tonu masao matonu ma lelei o le fa sinonga a mai ala le fa sinonga le fai unga o lona winga o fai unga le na ai o le alava le fai unga e mai ia tato mal le o le fai unga le na le fa sinonga ma lona fa winga ina o le vaenga ma le vaenga o tu la fona me sai o le fa mta leina o le fa vai papa o le malo tu to tasi ki sta fa tai vui o le a le si fa lo uso fa tai vui o le a le si malo si anga fa olioli po le reserve power le vesi ai nei o le a le si me lunga tu la fono pe a fai e moni o iai se malo si anga fa olioli e ma le pe e si o manga iai ia le loia sili ale malo se fa manino le vaenga le reserve power le tau fa mata mai ia o nei le ita se lo ia pe no vai o le tala no lava i le tulanga e pe ona masani ai ia le ai o le falongo i David fo i te usanga i tele sa tau tuai fai o malo pe po na o tala no atu le se tato fata noanga e fate ia le to tele o le atu ina o to au mai se fa matalanga ale pale mia leo fale o pale mia famu mata uai e ai se malo si anga o ile ao le malo mana tu fo ele o to ai na no fo le HRPP la lo le te inga to filau ia ma ave ese ia le malo si anga le sa masani na pese tato e ta o le vito power sai le au malu o le malo sa moa le sa fa o ngai na el to ina el tamao le tunu o fai langi le folonga le sunga i le mali toa e vevesi no le tunu e fa le tonu ni a fo i ona ta pasa ia le folonga o le mota o le tunu mala na fainga malo ia ona avelola le o se talo sanga ma se saininga lima i le au malu o le malo samo ina lai apa mai ai le au malu o le malo samo mai ia fata ape ina loa le palemene ina ua ia mautinoa ele ia Amio tonu le mea na fai le malo si angala le na
lena ave ese uma mai ele HRPP mai I le au mamalu o le malo Samoa ia ua pe ia le au le malo Samoa o se Puppet. voile le voile a manatua ia e abatu le voile tula mai I le teimi o tupua ia o le whaamatau pe a whaapele sainia ia tula fono ua abatu e pe ile tau whaamatau whaapena ia o le tulanga lana pe le o toe o so mai nei ia o toe ia se malu si anga whaapitoa o ile ao le malo ia whaitau le ia ele ia na famile le whaavai ele ia se isi e lung hatu o le tula fono ele ia se isi e lung hatu o le tula fono ia e pela o vaenga ia tuile epa ma suefuai e o foi le loto ona o le olo fasad boto o mai I le ao le malo se malu si anga fa se malu si anga foi le o lai e fofoli mai I le fa mo ia na fam sinonga la fam fam tele ina va enga le na wale ta to o le ia o mo foi ia le a foi ia le malu si anga lo ia sini le ko so kunge inga ia pe e a foi a batu strike out motion I au ala mane fa tau wina e ala na man levana na fa tau wina ia fa sinonga nei ona fe fa I unga tonu male Amio tonu e au mai ele a foi ele fa sinonga maulunga Samoa ona ma sangia maati le ona ma sangia to tonu le ia la to fa e au fiai le au le malo pale mia o fale ia male a foi male komsina o fainga palo ia fata se lo la male lo Silisili al malo tali tu le ngalo malo faftai o le mea matautia vui le tura I mai pe a whaatūlanga le tātou ia e pei o le last resort lava o le ao le malo I sana whautuanga pe o se upu whetau I le nai ave iai o sana whautuanga e fo ia in whawhita au le pe tai ua se le taimi na whai ele maale lenga e tau tala whia ngai le tala vui matwaro se lau pasene le sa o lau sa no nga tu le pe a ho nisi o tu singa na o lo tu inatu e se le taimi mo fati no ina pe a ho no tu fa matala e ia fas ke pola sia mo mana kita awai la ia le taimi le o la fautuanga le fa o le malo I le me o na fai pe a fai e umane ia le fa mo nei e tu lai mai lava ia e tu sa pe foi no mera ele fai la nga o fai nga palo ka ele io I le pale mengi mala au le ka o fianga pale mengi se ko esa ilia ia pe makai kuma peale le lufurongo pe ke wo kai e ke ko so mo se le HPP palo ka I le pale mia ale fatu tu le tu sa mo ia o ngala ka ko ke ilo la wo ka kingo mai solo kama ai awatu wa au mai fai ko palo ka fa ku mai ka se fate fatu mai ia fie me ele a fo il fatu tu le tu sa mo tas ai fatu rongo la ai ngala fatu ata wa no ai lo ma ava no ai ia le teimi au mai role ia le ritlea ia tan wai ona o lea o tu lai mai ele wa ia tato le meta o le hang parliament ia ole ta taulana to e fo il fai nga palota ina ia mautinoa e maua se fai nga malo e te ia le tunu serving ale tu le fa lo tu le Whaftai pe o le popo lenga sili le tunu uvui ia mai se ama tau nei I whafo. O leo o manino le te leo mea. A le fōringa mai e pule to atasi ia le tātou mia whaamuli. E pe iala I o le ao le malo le mea fo le puppet. Io e control atu le matangata uma e le atu sa o le Silisili. E na foi la e o foi le sa komesina o le. E le o toi nā maselaina vui langa I ti ngā I le mawhauwhau ma le loto. Ai le leipi e langa o au whai news. E limit le latu teimi e wha matala mai mea I le atu nu. Ai le maua tatu sa rotonga te minei. Se I wha apupula a tili
le aia se isi whainga. A o ina yo e taulu a sau le whamasinonga e le sao le lana tali e tusa o le tātou nofo whaatali. Ia vui po la mun. Malu atu no le nau mo mai wale manino mai lau le fai un lau sau no. Ia pe o le popo lenga le ei vui. O le meo le tatu faatali le faamasinonga. Se faamalia tu ia tangata le tau ioi te faamule mole. Ai sau se tali le faamasinonga o se tali le fia ati le atunu. Pe o ina le asau faamatalanga i vaenga lea. E te tau peo na tātou whatuatuina le whatuasinonga e a te tala e a tātou tunu. O le alama ia le whaiunga lātou te au mai. E au mai lunga o lo lātou manino, o lo lātou to mai, o lo lātou sina fia ato toa. I le whasoa inga lātou. Ia i le whauinga ina tonu. O vaenga o le whamai, mane tū la whono lea a fia ai o na tango fia le ta ukule nei luma mea o le saufa inga whamsino o le whamsino ngā maulunga le tātua tunu tule. Ia o la laman whai pēr no veto ia e whatuatua ina pēr le whamsino ngā le fusia nganga po le ina ia pa pēr e a fwoi e le sao ma le Amio tonu. O le Amio tonu e au mai le whamsino i le ulea tali tonunga na oa. Ia, panga na lavala e le fia i si malpura mamu i peo na ia. Ai e te tonu pea e au maia le whamsinonga maulunga le tātua tunu le full panel. Ia po le saufa inga atoa. Ia, le tāti e pea o na tāla wheunga lelei. Ale fina ngalo le tātua aloa tule. Ia, whaftai vui, se ane au silia whamolmole. Tu la fono ia na whawhau, tono nofo ala tō masoloi. Ia, pei o leo mātou ni sa vai, io e pālote sa vai, leo ato e sui e la tō. Au maile male lenga o le fresh, o le pālota fōu e whai. Leo sau e fo e malesi whainga. Ia, pe ua le manino ai le atu nuu se e wha matala nei vaenga ia wha more vui. Malo whaftai, ia pēr no whatu wa tanuai o na ele wau se afo. Se wha masino ele wau se lo ia i oe pēr tauwhi i le tulanga e pe o na iai le vaenga o lo whatino ai e le whamsinonga ia tūlanga e pe o na iai. Lai manino malama ia e teltonu foi. E au foi o na whina ngalo pātia tātou no i le whaiunga o le awa pe o na tu i na pai e le whamsinonga a maurunga o tātou tru. Aua ia whaia o na Amio tonu a wao i o le a lima tai na ai ia lo tātou tunu i misi te usanga o lumanai a o lo o manino i malamalama ia o le mo le tātou tāngo fia vaenga nei e peo na suasua ina e le whamsinonga maununga o le tātou tunu le fūhano tenga whaloalo tule. Ia, malo whaftai vui le ono sae fo il tātou whairo inga i le nei vaenga o le aso. Ai, manatu ona o te lea le a fianga o le tātou whairo inga i le nei a fiafi masalo ua a fia fo i le tātou mafutanga ma le tātou whairo inga i au fo i le ti Apollo. Pa malulua tuai fo i le vaenga. Ia, ai, petoe, tasi petoe lua ni nai Silisili. Ia, ona
tātou tau mawai ai lea ona o le popole. Ia, o lewa tau mō tu sia mai le Facebook o lo whaongaina le nei fiafi i lunga o le tātou porkalame. Ai, o lewa manino ia lau whaongaina mai o tūlanga e pe ona tu atuaina i whaafisili e pe ona tātou tartal noa i nea fiafi. Ai, e pe o le o nei tangata ia e nau mai lava e la fisili. O le fisili ale sunga atu sa mau talanga ia fata to'o. O lo whapea mai. Po o iai se fuafuanga le tātou pati. E ono fisili ngia ai le amai e tuila epa. O le au malanga saina nā maulu fale whaale longa i tutono o le ofisa o le tupe le atunu. Ia, o le tūlanga nā e pe on fisili ngia e le sunga ia fata. Malengang whaano alo vui. Malo fa te atu so foina ia fa malo lot foi le uso fatalo fatto le uso ia fatta le so foi tu isa mau o te telitonu ele o tu mama ina ele sa papito va pe foi le fionga el lauli el malito mal tatu ai ngal tu ele tu sa mo ta sia va nga uma e a mai ai lo tu finangalo ai o te telitonu fo o le tō whā loloto lea le whonga le sapapito ma lauli al malitoa. E te tau ai o na focus tasi i le mea e ao na whamua. Ina nei avea le whelava sa i mai o vaenga nei. Ma awala e wha e avea o se vaenga e wha lave lave ina ai i na atoa o le loto, le fatu ma le nganga atoa. Ile mata ulea o lo talia ele atu ao ina tato tula i mai e maua ta oto i langa tonu mea uma nei o te telitonu e pea no fai atu ele ma ile sa o fa pito fa pe vo i ala uli el mali toa vaenga ia pe on fa fisili mai lo to ia malo to ma balu lenga e la vea la vai tele o te bi matu tele no ai ia le tulanga lea ai nga lea fa fo mai lo tato tunu e la lava o lo iai le to fai le sa fa pito ma le fionga fo la le mali to ai ia wane ia bea ia le felava sa i mai o le mea ma le mea o le vea ma wala e fa la vela veinai le tu tasi o le fina ngalo o ilato ina ia tuli le tato manu lea ina ia mai au na tuli maua ia ma tali suai ia to tuli le si man a fa step le le fa pena ai ua nei tu i ini tu i umane ole ile o ia a ua tu tato le tu la ole a fo yo feme mea te tonu ole nganga tonu le i la ule tilo ia ele o fatao vale le silisila le sa pito mala ule el male to i va enga ia o lo ia le concern o tato pa ia au fo na fina ngalo mali le tu o te talitonu ole to fa lai le sa ili lai le sa pito mala ule el male to e mese o tupu mai o tato tu tono o tato ai ngol fatu tu le to sa mo potas ele o sina to fa titia ele o sina to fa titia ai ona o panu mai me o mai temitas e te wala na ave fa mo mo i me te tauna ave e fa mo ile ngang fa lo malo faftai voi atonu fo i wa family ina fo fina ngalo sunga tu sa mau tu sai fo le facility tu ina mai oni se facility o lo inunga le tato screen voi mananga fa lo e pe falling mai ai Maua e latou se news mai i nai Samoa. O lo ta uai ni sui tamai tai se tolu e le mai lopo ngā fel patia i almanatu e lo tātou. E wha pe o wha maa vai mai i le fili ino i latou mai o latou i tu malo e me mwhai puli. O lo fsilingia la pe moni le tūlanga lea. Po e tala se ino whai ai lungo
o le media Samoa ma le Facebook ma le ngang fa no lu Malova te tu su fuina ia e sa o te fa longo ai ia elenga o ia fa metela me rumors ilo ulea ele o ia se me o ta fisili fo ia ila to e fito i tonu ia ila to ni tau ta ua mai ia ela fo i te mai la to ela tele o ia ia fo e pisa mai ile tu ia ole fainga palo ta sili de no Maua e tele o tala o fai ai ia fo ila ona tato va ai mo to sila to ia ile vaenga e au ona fa manino ina ma olo ia ile moni male ato toa ini ta o tuli Silvia foi auto ia America e ia va avo iole e lual presidente tu salele se avea il presidente ia e ia le teimi le a fai o ia se fo ko le ai teimi malanga presidente e o no muli le au fo vale ile helicopter se ai tu salele ia e pila le wialo le tabam tala ai modele ele ai ele o va alla la e fio quel presidente o America es o la le wale ni la lo le vai o pa penal foi nga auto e bio foi le o fe si ka ile fe la fo ia le ala va o le si helicopter nga ile si helicopter foi nga tai tanga tau na mai tau ina ko fe ko ngwale helicopter la e sa wel presidente ia e pe fa pena se winga la fa matalanga e pe no tau mo fai Italia tu ia le mai ofisili e ono tulanga le na tulanga le na ua na oni tala lava fo i fa longo ia ai le ia lava se fa ma ninga ato to o tula mai o ia fa matalanga ile nga fa lo lo sunga le li fa ofisili malo fa fonga mai o tato o tuno malo va ftai mui pia ona uta uel te mo mai ia ona fa te tenga lam fo o le ai tau le manino fo i le saunoanga fo e la o fionga i tele o tūlanga ona motu mai le aminga ia masaro lamba o lo ia i se fa ne tonu tele ia i le tatu so tainga le fa ai po atu i le loa e ti ma le tau mate ia o le fo e tau wa fa ina mai ai ma le Facebook o lo fa ngai na le tatu tanuanga ia ma le tasi fo i tu ia ona o lo tuang ia fai lawa fionga i fai wa fai o le nei fiafi i fuanga fa le ainga e pe ona e fa no ia il tō lau o pinga ia ai abatu ia le vaenga alea temi o le tatu maftanga vui e fa mai a mai lau saunuanga i ni tūlanga fo i e te sila fia e ono longo puia li ina i le tatu o tunu u ia i tūlanga fo i o lo o whanga solo i whaamsinonga e le ngata o lo tatu ainga atoa ia o nisi fo i o sui o lo tatu ainga wa amataina ia whaamsinonga tūlanga tau whaamsinonga o no whainga palo taili nei taimi ia se i whaima i se saunuanga lau whionga bui marengang whaanono lapa malova te atu sufuina whamalulu atu pe a whai o le ase whaafonga mai o tātou tunu uele o le upomonia o le ua lewa na utu tonu ai to tonu nga le mu o apia ina ia mauti noa o le lei kare ai e a fo i tau tolo ia mataku tia le tātou whirotai ngai nisi o fesoa inga o benei o a fo i o le internet ai mai se fo i o a fo i o ala ofisota inga ai le nganga maulunga lava mo le tu le nganga o faftai mal fa malo tu sai o le langa wa ale fisili ia ele mo fo no manino mal lava tanto tu o no tele o vaenga le lava matu te mai ta watu ia o nisia o a fo yo tu singa ma sa no anga o faia ia langona fo ile le fa no pe amatu tilo
ia ona e avatu e nisi o tusinga mafina ngalo o nisi ia ni tala e tau faasi se ai le faafonga mai o tātou tonu. Mani. Paua lea ia maupele to vai ma lavale on sa i o tātou tonu. Tonu vo ia whaia i le fionga le sao whakapito. Tunga i le pia mtoa. E whaatino ina. E whaamoe o te teltona. Ia e mawhaila. E whaamala mai e ila ua vaenga anoa ma vaenga tele. A nao nei vaenga la vai te tali atua i tusao tātou pol kalama masana. Inisi vaenga o loo whapeona mātou wa ia e mātou mai tawina. Ia, tātou lava papale ma lava ono saipea. E la ngonale tūlanga e pei ona iai. Ia ae wha moe pea i le tua. O le tua ia o le Amio tonu Silisili na te whaatonu folau le sao Samoa. Adi. Te tonu a i loo te le tonunga mau tutu a ua leva o na lava ta oso ma ua sauni e tua e tula i mai e lave a ina Samoa e ala i le taitainga malo ia ae uilea e uia ina whaalavelveina ma to ia le Amio tonu ona o le fili ma mai leanga e whatino ina e tangata ia e o le tuaia o le Amio tonu Silisili o le ato toa foilena e au mai foila e le tua le tangata o lai whatu monia i le tua e au mai e le tua le whatonu whalawina o le sao Samoa ia le tali whaaliali mo le tatalo ma leo singa taulanga o le tātou tunu ia whamaluru atu le tātou tunu pe a whai o le asau tō whaafongafonga nei tau pe le tau wailo tō finangalo i so vai ma so whaavalevalea ia ae tau mo whai lava ina ia whapeona tali atu i vaenga o lo whapeona siringi ia mai ai ia le tātou nanga male wale si whaasala ua le si ufonga o le tai au fau pamalo fo i lausunga tu i le epa e whapea fo i le tō whai atu e fuaina ia ona o le avanoa tāua le avanoa whaauro o whai ei ona o moli atu ia so mātou fo i vai le whaafonga mai o le tātou tunu a whaila e avatu se langona ai le tu sai ma le fina ngalo le atunu ia o te aso atu malu puenga ma whamalu atu Ia. ia Fitalinga mau. Batu se Saunga mau lau fio. se whamatalanga ma se tanga ma se anga ia ai le tu sai ma lo tō fina ngalo ia i au tō o whangia whafo i mai ia le vai o lau tō o na ia te au nei au lava ne i o ia ai se fina ngalo o tātou tunu ia whataila ma mātou whamatalanga manu te leina ia wanga tātou tunu ia i le no pia iai ma alala mafio ai tonu o le malo tele o meleke o le malo le United States Ai. ia i ona whai valo filima wale tua malo le pinangalo ia e utupupu inai ia langona ma whamoe o le tātou tunu ia whale pe i le whale o le tua lo tō finangalo whau ina fo i lau tō upu wale folfola ina o le tala lelei le tua tapo inga Samoa ia i tu au mara tau a inga taima le wao whono ti e te inane fo i o tama ma a inga o a inga fo i ma tama ia e whape ai fo mai tu langi sa ole masale au moma le lau liu sa elua ia whatiu ma wao toto e tama le manu tele ia ma le la au na motasi ia o ia asani na o tātou tunu lau tu tāpo inga ia mana pea ilu mo le tua la matou foi tautua o fatino ia tauina ia maua so matou malos ia tautua ai le fionga i le sapapito pe foi la uli le maleto o fionga i le faipule ma le ainga o le fa i le samo tasi ia o le tautua le na ia mo lo tatu tu takwa ia o le tala le manu telina toi o lau tu maftanga ma tatu tu ia tō pēr manga. Ia o se tala lea i le ngang whaalalo. Ia o lau tō ono masani lawa le nei e tātou maftanga. Ia song fua te tasi ia te utau le sulua ia mātou. Ia uisenga whalawa masina mua o te whato whawha soi fuena tuai.
i le pa ia maulunga o tātu o tunu ma le siu fonga o le tae fau a soifuia soifua lau fia ia tonu le nā ua whapena o na whaamuta le tātou mawhitanga fo i ma tātou malo masani ia songa fua whaiso pe o na masani ai i le nei fo ia songa fua i Amerika nei ia o le aso lua le nā i Australia ma o tātou tunu i Samoa ma New Zealand ia o na o wale manino ua wha le tonu ai fo i malangona ia e pe ia o na utou Maua e le o lelei o na Maua lelei atu tūlanga o vaenga uma o lo sau noa i eile na fionga ia mui ia o nei motu ia o le feo e alua lua matau atu fo i e tau puni tia mai e ma le Facebook o lo whaonga ina atu e le nei e fiafi e pe ia o na lap tai atu ia ina ne i motu sia i se taimi ai o lo manino le mai le whaafafonga ma le mai mua mai e pa i o le atunu i le YouTube e pe o na whaonga ina mai a whapena ina lao na tupu ai se whale tonu le taimi o mua ia o na tamwhaiane le ai le YouTube ma le ngang whaaloalo lava ai talo whae mau e le wheloa inga ma le uso ia vui sunga i le tamasa tuala ia ono tūlanga e peo na iaile ni fiafi ua whaale mau manatu le lei e foi ia ona o le whaala me lave mai peo nei vaenga e peo na tau ma whai tineia le nei wha moe le lei ia ai o lo utou on sa e matou la pale mai ia mole atua nga whaafitai wha malulu atu fo inisi fo i o le Maua le lei atu o tō whenangalo tu sana momoli mai ia wha malulu atu ia ona ua e alua pi i taune nefu mai i nisi e whaingatā ona whaitawina ia ma ua a ngai fo i ina ni mo atu i lunga le sao le alua le Facebook ia tono tūlanga ia pi e whaingatā i ona o mātou momoli o tō whenangalo ai o nisi lava fo'i o tala lea mai lo tātou tunu ia o tātou masani umai le winga o le tala le waia ia muli atu nei ma to atau nuu atu le tātou tunu le penga te whailangi ma nisi fo'i au wala fiso tainga ia ua le vana ia i tātou le waia le nā i tā ua o le waia o le mosoi ia o le telefai au mea le tau au na o tātou ave pe fo le tātou talitonu iai se vangana lava ua o tātou maua se tala mai i lātou o looi te tonu ma lotoi mea o lo tutupu ai mea o talalana e te tau ono o tātou whapeane o tala moni la ia io na avelole io le tātou whaatutuanga ma le tātou talitonu e pe ona iai tala ia lea mai ia mo sau kala isi fai pule fo e whapea e na matua i manino ana mo moli mai fo e lisi wa lisi whasalau na o lātou interviewing ia lea tamari e lea iso na wha moe e alu ese mo le tūlanga e pe ona iai e fo la o toe manu mai le vaenga e tōtoru i ko fiolai ia a ole fa la e au tu na ma fa ma fa na tu na le tatu fa fonga ma tatu fa longo le tatu tu e pe ia o anga le kilikiti ia po le softball ia po ani si tu langa e ono fa te ai nai de polo ia e le o te a uma fo i tu tau na ta e le o polo uma fo i tu tau na ia le sasau a sa wale pa unga e ke loa e le tala whengai ma lau se sau, ma lau tā. A wane tā ina. Ma le mau ai o le marosi, so nga ka abili ma le sa sau.
Ia a le luane le polo I oi. Toi te tia ato le tolu futu le mele alo ane ai le whaate ama le tūlanga le te tūwai malau pate. Tūlanga fwoi lana nai whapena ai se manatu ma se whautuanga. Tala lea mai. Ia nana tātou whaitau ama. O leo ngā whai o tala na e lu i ai le tātou whaitau ma le tātou whalongo. Ia ma whalau tele ai le tātou whauwinga ina o mea lo tutupu mai le tātou atunu. Wa o le sia whaitau na whaitau atu woi wa ile o le sa o ala o le wa mai le kala ia a o tua la o le tala le na ia e ono le miti ina I tātou pepe e le na valu nei le popo I le fefi o na I tūlanga na e whautua atu ai fo I le tātou whalongo ma le tātou whaitau I tala le mai Samoa. Ia pe malia I foi le whaitau atu inisi foi o comments o winga I o le vanga lea. Le tātou te mātawina. Wa peia o le lātou te tai le whaitala whatupu. Pe vai ana batu ma mamoli atu nei inisi foi o porkalami ale nei o unanga. E pe a mawhawhau atu. Ia o le tūlanga le o lo whai ai o tātou tangata. Isi foi o tātou tangata. Leanga le whawhinge whai kala. Leanga ia o aso nei o le whai tatala whawhine o whai tatala ta maloloa. Tatau whai on tātou toi ilo ina upuna. Leanga a tala noa. Tātou tala noa I tala. O le asa uwa ai o le ale tūlanga ua iai I le whanua a le nuu le tai au. Ia la upe ua mahe ala tumta upu e ala e tala noa ma whai ala tūtala, o lai whai tala. Ai, I le manatu la o le nei au aunanga I le se mele anga le meo le whai tala. Ai e whai tala lelei e o lai le mawhau ma tātou anga I iluma. E lo tala uma fwoi e ono whaaleanga ina I se manatu. Ai, once te whaatupu ina I lo le tala. Ia o inala e te tau na ave ia I le wha mafa. Tātou manatu la I le tūlanga I le vanga. Ia wa so o le natu taitai. Lea e wha muli mai nei e wa aia mea le malo. Ia wa le wha e wa o ele na upo le wha muli po leo po le wa le ilo wha winga. Mafi tele le meo le wha tupo le tala. Lea la ua I o lātou tangata foi o lo tau muli ma a vea maona so o I nei ona po. Le tūlanga na le whaatupo le tala. Ai mo I tātou aia I a toa malie ma tātou manatu I laina ma mai laina o le tala. Ia I nā e tau maua maisi na toa malie o I tātou. Ia mau tātou whatali. Se longa e sau tonu asa se tala mai le o ngā tonu o le mea o lo tupu ai le mea. Ia on kako whapeangiro ia o le tūlanga tonu ala le tonu iai le mawhawhau. Ia e malo whaftai lo tofi ta whafonga mai ia o iai le temi o le whatalatana noa ina fo I ma le whionga ia vui. Ia e watus tātou pese lea. Ia e ave se fo tātou mawhawhonga ma ni meo tala whatupu. Ia e pe ona tala seina ma iai le totelo tātou I le nei aso. Siman whafo. Lelei, utau e mua. Aina yoe o le upu moni o la fata va a sa fai ma ave fe au tumu ngaia o lo now now mo sa mo o le
nonga Samoa na masaa le toto te o te lemana o te ola polonga pe e te a e a fo I maunga ma wana lunga o te le fia va ai o loi masamani Malosa alatonga yeah uasawa Maswamali ele tangata ese kola lelei Na joyful long ale Samoa ile maile Hawaii e fi ai no imeatina Malafua ilo naola hipua punga Le tau tonga sa ufaya ile alofa Fofola o ufala Samoa Iyo maota Te o te lemana o te ola Polo O leo tūlai mele tātou te misifonu ma le walu minute te ai nei le tūlai malu. Toi whatalofa ma whawhelo e atu pa I o le atunu nisi fo I o mafuta mai e le temi o le whatatanoanga ma le whionga ia vui ia whawhelo I whatalofa atu ai I loutou pa ia a whiwhio mai tala mai a ao I le porkalami le siufonga le tai o fau malana au unanga mo loutou pa ia Samoa ele nei aso. Siol fin Samoa, fa mole su foi no mtu ila e paula o fesili. Pe te lua sila fia o iese reserve power ele constitution na Samoa. Onga lo iele reserve power constitution na le United States America. Ma ona matafa yoi. Ole tūlanga lea, e whamalulu atu selfin, ona ele I, e whaia si te le te leo le whaamai o le tātou atunu. Ele I umafo I ona whaitau le whaamai. Ai le ali mai o le reserve power lea. E pe ona, ona maali e fo I whatanuanga fo I mai lātou sa I to tonu o le sa vea matai ulu po le sili o le ofisa o whamsinonga. E se ale whamsino sili ia au I la tau sa tau a vea I le vā ma kapeneta peo I la tau na e so tai whapena. Le ana Maua o le te mua le o la whaonga I Samoa I le reserve power le e peo na pau le mea na whaonga I na mua e le ao le malo mua o le mena e tau le kaup.
ia, e whai e ana whai unga, ai tusai ma le whaabai. Ia, e peila o na maalia i le nei vai tau fo i le ilo atu le whaabai. E o fo ia i le ao le malo Samoa. E tau mi ala na pule whai tō tasi. E se pūlenga fo i lea se mani mea whale tonu e pe on tātou i loa le nei vai tau. E lalo o le whaamai. Ioi. Ai o le e whatupu manatu fo i ma ia whaftai mo le Silisili a Seolfin. E tu sai o le vaenga. Ai a whai o le te mua lea e pe ona Maua fo i o le a talanoa ina e le reserve power. Ia, ia le manatu o a whai o le tatu whaamai o lo ia nei e muli tai a wala o whainga malo wha tem karasi. E te tau whai ala ona ta oto ai. Ia, ina ne ia u tau mateina se tali e matu ia ele se manatu ina ia matu se tali tau na whaamalia i le Silisili. Ai o tali fo lea tātou te mawhau loto iai ma tātou tau whisa ili ai. A whailawa o loo iai malo umatai peon whaatino ai fo i whaamsinonga New Zealand steimi umamai whapena fo i Australia. E o fo i la i le malo tele o Amerika. Ia a tātou manatu ala i ona whaamai umma. I whaamai umma o malo ia. E i lalo le o pūlenga whaatem karasi. E i lale manatu o e te tauna iai, te tono o le tātou constitution. Ia ai pe ona o le teimi mua le ua whaatino ai i se whaamsinonga i Samoa le reserve power lea. Ia ai pe o le te i le tātou whalongo. Ai tāua mātango fia le Silisili, whaaftai tele lava. Ia o le tūlanga le nai pe ona matua i se mai malu fo i lo whinangaro selfin. Ia ona e le i mai a lelei ana mauani a Manua e skakile i le whapai. Ai whaftai. Ia e o fo ila ia fia, ia o le e mole mawina. Ia antono le te mo fo i lea ua. Ua ia wa ai le tūlanga lea o le reserve power i le US Constitution. O le lai whape mai o le reserve power na o parliamentary government e whaasino iai le head of state pe o Lona le nā silafia. Ia o le lai tau Maua mai le whaai unga o le Suasua ni mai fia. Ia e pe e tau whapena ai fwese langona. E te tau o na iai le whaamai o Samoa. O na o tātou e pūlea i whainga upu whaapale mene lo tātou tunu. Ia lea lai manino mai i ta mai e zai lo fisa o whaamsinonga. E le aise reserve power o iai nei le whaamai o Samoa. Na sui loa LHRPP le term o le head of state abe ese ai petai e fallinga mai nā tau te le iloina. Ia o lono winga lea abe ese le uko e kapa iai. Ia o le tali la le tātou te langolangoina li selfin ma fia. Ia tonu ma le whaafonga anga fo e nā tonu o lo whaatasi mai. Ia. Whaaftai jampe o le meale nei e le whaoa i alu sempini. Ia. Mea le fauto e saule pese mo le manao. Losa mapuiti ngā awa lofa ai mo e o mawhatia i le nei whai ngā pālota. Tātou umaro mawhatia. Ia ai. O le ata pena le pese. Whaaftai.
o ta ua le reserve power I Samoa o lona winga ua le ai se power o le HWS le ai se isi lunga o tulafono ia o le pi whaapea mai tau lasi ia le momolinga o le mau lea le o le sa avea malo ia sili I le malo I teimi umamai e whaapea o le lo ia sili lan nai le teimi umamai le lenga ia au mua ming lang wai e whaapea ua ia wala au e ina le whaatino ina o le reserve power a le ao le malo ia e faul whaalongo I le mea e mai lia lan whaamsinonga le la whainei las wharai le o le vaso nei tusa o le former lawyer Sili versus former lawyer Sili versus current lawyer Sili ale malo le teimi nei o le matautia le na o le whaamsinonga ma nei e tele o le whaamsinonga nei le whaangalonga pe a mawhai e lai mai ia talo si ia o lo whapea mai le fisosoan mai al sunga le lo ia na mula uru al pota inu o le pau le reserve power o lo kokoe o le reserve o le lau piliaki se marote ia e monia iala lona winga wa umana ave ese e le wanga ia al HRPP talu no la tu suia ia le fa mai o le fatinoina o ngā luenga le ao le malo ia malo whaftai ia le la o aturo I le pese pe on tal sanga ina usi marfafa Tatala lelei ona motu o le pawa e malama lama o ngai olo uingo a whaapea lona mafuaanga atonu e whai malu I o se tasi I le nei o Setu pea I lo uanganga Amatanga o le pisingisimo se la asanga Olo amale fale aeta o fie matai Manatu I le malosi langona I le vai Tina ole olana Samoa utele fatufua o se tala Polonga e tau mawhaie a tina e Nau ia maua selu manai A tali I le ana leona Le ai se ono sai Tau sanga fea ngai pea mawhai nguta Nono fo I manono uta Wa pei I tau se panguta Salafi avea I solo molia I le tula fono Fai mai e tafi ese ita o fanue umi e sa olo Nati inga uta o le puiai
Samoa utele fatupua o se tala Polonga e tau mawhaie a tina e Nau nau ia maua selu manai A tali i le anga leanga Ma lea i se onu sai mi luas pun mulai minute te ai nei le tu lai ban ia atono lo o tu mau pea ona sa amayu to finngalo tu sai fo io tu langa le Manuia o dato Maua i lo dato tunu malana fainga malo e tu sai fo o le fesi o tai o le awali e va e le kai minangai le fa mudi le po ai ia o na o la tu tam fairole to e fa fo i mai mea na o la tu tale Penina peila o le reserve power le o le na ta ua mai nisi fo i malama le tu langa fa pea ia na yai mua i le fa mai na ave seina i no ofisu iai e la wali ia terms o le HOS por head of state ia le ala o to e ali mai le temile nei a fai ala wa ave ese ma le fa vai le taula na malo se mea ua tongi fafo ia ai o alava ia power po reserve power po le ai lava se me ilunga e o le fa vai o le atunu o se atunu tato lo tono pulenga fa Commonwealth tato i lano le vainga malo i lalo le tau pulenga Britania pe o New Zealand o le mafuanga fo na o le Amio au ta alo le tato tunu ia pe faita longa al Commonwealth ia manino leila tulanga Paule vaenga jampe fa le fitau yelo finanga lo so manatu ona o le vai taimi o le tula i mai o kalamu e tele ina la lau e kalamu i TV i nei e misi la le CNN o la to fa sala launga uma e pepelo
I le whaia. Ioi, e peila ona tau mawhai le ta inga fo ia kalamu e whaatonu mea leanga sa whai e le vaenga leo le Democratic. Ia, e pei e leanga o le tele o tala o maua mai ina. O tala watu i nei ele MNABC, ia po le CNN, po le Fox News, o whare whasalau umana e la lau e Trump ia lato news o fake news. Se asa po alawa ni tala Trump e whai. E mi miloa e company. Ia. Lea la pe ua tau iai sina fete ina inga ai e lango tele e whare televise ia ma le media i nei e le Democracy. Lea la ua tūla i maila al Palestine al Democracy le o lantu ngao i ina na ngaoi. Le pālota le atu nuu nei fuane. Le pe ua iesi no lantu le fia le Palestine al Democracy le utu ona e alo foi. O le tele of Sili fai mai e le iloa e a foi e Iosefa Biden tali a lato Sili. Ia, o tūlanga alpe o leo tu e whitau wa ia. Ia i mea sa o lato whafaun mafueo na alu e se wha leilonga ia. Le foi Palestine o le lango malosia le nia tunu e mtau tia le tema. E o le temine wa alu e se ai. O lo o over maribalus full miliona o fatupuina le fai numera na ia o lo lango ina le tamalo na ina ia tu sau ai o le foi la wala ngona ia o le taimua mua lea wala ngona i le leo nisi o le vaenga le Republican ina ia impeach ia le Palestine o lo ia il taimile nei ia e pe e tau mamoli atu ai foi se fautuanga i se fa mafan foi e le ai langa e pe o mese se e to te vai mai TV i nei le fa sala watu ia ma lo fai lo to ta tonu ia a o fake news e pe ona fa ngoi ia ia la le te leo le se senga le Palestine le wa a be fa malo sia le tulanga malo le palota ona o le a fio saina le palota nei tunu ia ma le tūlanga le iei nei le palimia mua o tātou e lau suia nei le palimia leo pō mo le palimia whaamuri lea ia ona o le tele o fake news e amata mai le tamaloa le nā sa palimia mai lo tātou tunu ai e afo i o tātou iei pēa i le vai tau o le asau tina ele umalele ia ina ne i te tawao na lamani taimi tātou te mawhauwhaua i le tāua o tātou tina ioi ia ai o le mela e malia ele manatu le asa leo tina le angai pi o lau teu mawhale e li si ta maloina e leo te malo lo mo fo yo lo Amio sa o ma Amio tonu yo la tu te to luo lo yeni ia e fa pena fo ila i tina o la pe u fa tali mai fo na le po le se me alo falta ma pe avele el tamai se fa le inga tauta ia ai le o Amio sa o fo il tama tu langa na e pe e au fo ia se tātou tilo i le whaamanatuina fo i o le aso sa. Ia, o manatua i lola le isi toi ina i oe. Telea ina whainga aluenga. Ia, tala noa ma si toa lua o lo whaamuli atu le whale ma. Ia a tau mai o ele vela le kuka si whawhine. Ia, fisosoani i le whainga. Ia, na whaafose ia ona le toi whaawawina le nā mea. Wa sui, wa vai atu la fini. Wa ese le mea wanga i elang kama. Sa au wha ele lau ma le nusi pepa te le ia. Ia, ele
ia iani masalsalonga foi leo si fafine ai pe ua matau le fine ua sui ua le koe anga ia koe fesoasoagi i se feʻau fai pe tau atu o mana matu ia ua sausa fai ma le newspaper i luga o le laulau ai faakali mai laga kaumafikaga ia na matulo lea o le taumafitaga uma koe foʻi ai le newspaper lea e faaleano ai le pau la le tulaga na matau i le fafine ia o newspaper uma ua e tetele newspaper anei atunuu e faapena foʻi New Zealand ma e tatau ana lua lima e uu ai le newspaper ia e tatau na fai ma susue ia o susue ga newspaper ia i latou i masani ai vai mea si pe o matauina sifi e tasi ale newspaper le lima e ga le lima ga vale ai pe la vane se me foi le tau maualuga te isia nei luma o le toeina e ko ia le piko i lunga o le pepa ia ai pe e faaleiloa atu le fafine po fela ia i lisi lima ia ai o le mela e matagofia ai le faiga foi o le pelea le ugalila alualu lava teʻi le fafine le tau atu i le taga o le ofu ae o iai le numela o e atulo ma le o le ngomela le o le kelfongi ai le o kaua koe lau le taga o lou ofu o ke ala koe fai le kaga lavalava tea mai mai o le so e au numela ia la koe ale o se finge mai kua o le ngomela ile ele o se ngomela o se telefoni o ero vengo manga mai fai le sia so wa fei fo il malai solfongua fai ele o peki o ngomela o solfongua o peki ai nga e fa pe ale o se fine sa lilo la manatu la tamale o le ingalo il fa fine le numela le e alu ese atu ia e koe piki i longa il fa fine le ngomela e o le aso soi ma na va foi nga duenga al toina sa foi mangus pepa e kasi ale lima le ia tolo mai lo fa fine i tua maka mai po le ale mea la inga u li makasi le pepa la kama le a po fe ele si lima ia ma le saul ke o fa fine o le pito tonu le telefoni ia le alu le si lima le omi minga o le fetala noa i malana ia ma le lilo lai manga kor kamalo ua maua e le fafinge langa ia ke isi ia lau kamai e ka ingo ia vane ar fa fon e ka ingo wa nga fai ka nga pepai e le su e le pepo le piko nga amakai lo fai ka nga ia a vai nga fai mai nga nga fi o ringu melo so fonga e peki a renga vili mai lo fai la lo so fonga nga a wangi ko e vili mai ka ku kerfon ua maua lau el fa fine el sol fonua ele se sol fonga mo ia o le pe ua lo kamale o vili mai ia o le upunga nga la fo el fi el tina fai la lo so fonga nga a wangi ko e vili mai ngel ka ku kerfon io o winga na o naitina io awani fa tamala i tatu tama fu fo i hele tatu teu ma fale ilo la tua sa ia wa tu le si peselana talo sanga ino fo initial tatu ma futa u ma fa fo o fo mama laeta mama laeta tuwe o le lau mua la valea o sa le la loma la wafio ngai tapa au ma apea le fale fia le fale sala fai o kui ai le paia
O le ua toe sefulu lim minute on tale o le tūlai pali. O le ua mātauina toe sefulu le ono tātou minute o lo tutoi. Ia. O le tūru pito sile ona tā ua, le si vaenga tā ua o le whiro inga fwoi ma le whionga ia bui i le ne whiawhi. Ia peo nei sau noa i o tele a ia whioanga. Ia tenane fwoi o tū malo. E leo toe amana ia fwoi e whawhiangainga ai misi o whioanga i maota o ngā luenga. Ia le tūlanga o le toe whatino ina ai o le whainga pālota le ori nei. Ia mai moni lelei al sauna ngā bui. O le polo inga le iai nei. Ia ele ngata e sori whaavai. Ia le polo inga le ao le malo. Ia o le tulafono ai e alo ia lana polo inga ma se me saunua mai ai. Pe alu lelei ai laina o le tulafono. Ia e pe o le upu e te tau ona tau iai. Ia e pe e fōringa mai o le lie of sight.
Ia le whaatuna ngai no le tūlanga le na. Ona ele o atoa le whaasifuru lima o aso talu ona mai a le palota. Ona tau a fia lole o le palemene sa ili se. Pea ona maari e le fonga vui. A o atuala e te rua sifuru ma le ono. O inala e alo i ai le sau le. O le mele. A o le sau wha avalu a pō mai. Le wha pea na whato a mai le fitu le afiafi. A wha fitu ua laka le valu. Ia. Mai tūlanga nai le alo ia. O le vaenga fo e peo na iai le whainga malo o lo iei nei. Ia na o na la tau vaia. Ai le mwhai ona o la emisia le tamalo le panemia. E le mwhai ona ia whaia ni polo inga mamafa mwhaatino ia ni mea. Le anga e leo i se pale mene. E leo i e fose e leo i se pale mene i o ina i e tū la whanau mea. Ia mai e maari e le whonga vui. E leo i o se pale mia ua whaatauto ina o le pale mia. Wa umale taimi o le pale mia i le pae inga sifuru ma leo no le atunu. A le off-site le whaingo mea. Ia. Le tawaila o na ese i a sei unga le whaamsinonga i tawa o te tilo i vaenga uma ia. O le tūlanga e pe o na sauno mai Ruth whamuina. That's why Kui caretaker took the power of the head of state because he has his plan to overpower the head of state and it is now happening. Now he sees how strong the fast is. He now work again for the head of state to regain that power. It just can't believe how blind those people ioe monilei tatou te ofo mai le mea. Family or friends, who care? The truth is more important. Of course, the families are important, but when you see your family is doing wrong thing, you can walk away, or work away from do the right thing. I have many relatives in the parliament. My own cousin was one of the HRPP. He lost the seat, but my family never supported him. You know why? Because he knows the truth of what that leo po kui okay, the palimia. The truth what that leo po kui is doing, but he never stopped him or open up. He doesn't even care. Our people of Samoa are suffered. E moni lei mea umana e o le tātou te manino e whaftaifo Ruth mo le whinangalo e peo na whaalia. I o le mea pito sili nā na ofo. Ofo ai o tātou loto. O i la tau o lo langolangoina. O si o mātou nu i sa na pupa paloloa e wha sa sol whanua. E le aini sol whanua i si o mātou nu. I oi. Ia. O tūlanga lana e wa ai wha no noa i ai. E le mai loa. O la watala i ai. O le whaapea mai isi news e leilo voi po ni fake news. O la e whailo ai e la uali i tono le HRPP mo la tu ai ngai tua mai o lo lango ina le first. I o la whai e tala noa la tu i la tu tala noa nga whaasamanoa. Ma whai e la tu tala. E la tu te le lango ina foi me i e whai i la. O le whesili la. E le lango ina e sanga no foia. O tu ai ngā tangata na anga o iei si ko i ngā karangoanga nga e ka kia le lia wa aingi mea le anga e ka ki kango e sadi mai e umane lola na tala ai panga i ngai e loi i oi. Mane le whaafonga. Langa i le whekau i mo e kako whaalongo mana me le kako ki ngā ai. E ofo, wale fefe la, ua fefe ia tui la epama, ma na me i whai ne ia, ma, e ngalo ia i la tau, sila whanga ati a le tua.
Iwe, kalo fai. Awa o le mele ve vesi e ni, se ma fuanga ve vesi. O le leanga o ka kampalo ka inga sui o le tapipi. Ele si fo se manatu le tatu o tunu umal tulanga lea. E nga lango inga la le luas furulima lenga sau momoa le tapipi. Awa ana lelei ila tona, ele se vava au fa penge. Ia, o le isi me tau i ele tato vai. O le kumalo le sawengi le kamalo. Ngu fasola akua. Le iso lato manatu o lako kangaka le ua sabe ua le file mu sa moa. Le ua koso kalinga, le ua fiki puke ngi il file mu sa moa. Le aia ma se tala o faya iai. Nai fia iai. Ke ofu i le kua ngai kumalo. Ia, ona wale lava stato taimi ia le tato pese moli mana muli la leo la tai natu. Ia o se mai la fafo. Ia. Se mai la fafo al pese ni la tai natu. Poponga o tala mai Samoa. Ua vea i nei le malanga le Silisili a le soifua maloloina Dr. Naseri America Samoa. Ma awala ua iloa ai nei le tootele. Ele o iai lava se sa tapu i o tātou tangata na malanga i tutuila le taimi nei. Wali ali mai lea wha amalam lamanga. O le mawhai ona tālo sanga o tātou tangata malanga i tutuila. I lalo le whatananga mai tutuila. Pe a tālo sanga. Ina ofisilinge e tātou tala. Le minister wha leo le soifua maloloi na whai malo ki Kastawas. Il whatananga o le malanga ai o Dr. Naseri i tutuila. Pe tai na sao no whai malo. Mō tātou e fia malanga mo Amerika Samoa e fua ele whaatananga e au mai. E tālo sanga tātou mo se whaatananga mai tutuila. Paule me e whai o le tālo sanga i tutuila e mawhai mai on... Paule me e whai o le tālo sanga i tutuila a mawhai mai ua o foi. Whaapena foi a tātou nei Samoa. E mawhai lava na whaatanga mai tangata Amerika Samoa ona ele o iai se sia mai i nei. Ele o quarantine fo ila tau matatou ili taunu watu ma le taunu mai. Ona ele ai se siama sauno fo i fai malo ele se tulanga whapea na strict se whaasanga po le sa tapu. Ai na o Amerika Samoa sa tau fiofi mai lava. Ona o mai lea ele a whai mana o tātou we watu e talo sangatu tātou i nei.
O le approval po le whaatananga e au mai e Amerika Samoa, ai le o tātou fua i le whaatananga mai a tutui la mamanua. Ai, o le to e se ai o le Silisili soifua malo loina mga aluenga na ta ue fai malo o lo o malanga i le maliu o lona ainga i Amerika Samoa e pei ona whaailo atu i se tusi na avatu i ate ia. Ai nisi o tala, e ieitu malo Samoa sa le ini sui o le fasa tau vama iai, ai sana o suli momo e mo le HRPP, peitai. E ui ina e whaato ai loa i le asotofi nei le toe whai o se whai ngā pālota i le asotofi ma le asofrei le vai o sa fou. Ai o tāpena penanga le HRPP mo se pālota te le toe whaia e au fiai le awe ese ai nei o isia na sui mai tu mālota i tasi e fāsful tasi o ilatou ai walawa le tasi o le sui e tau vāma iai ma se sui o le fās. Ai le mai tau a tātou talafou. O se tasi le o awa noa e ono tau vāma iai loa sui le stala o le HRPP le o awa ese mo le vaenga wha upu whai le fās pe a whai e toe whai se isi pālo tā Samoa e pe una fola e le ao le malo mo le aso lua sfutasi o me. Tala whao popo ai o tala tuli loa fo ia mai le wha masinonga. O le solua o le vai o sonei, lea e wha umatu ai tālu sanga wha lawe i tangi o le pālota po le counter sues wha sanga i tangi autu o le pālota. Lea sa wha mawina e lua sful valum ta upu e au fiai le sful wha tangi le HRPP ma le se fulu wha mata upu o le fās. E leo tuk mamaina e le wha msinonga lana ia fu imtafa yo i tuto tasi. Peilea o le wha awawa i lavo mata upu ua taunu uatu i lumo le wha msinonga. E au fiai tangi wha sanga i wha i ungo le wha ngā pālota. Ma whai pule ua manu malo, ma wha lave mai sui sa la tau wā. O le aso lulo le vai o sonei, lea polo i ai lo ia e au fiai tau le papa Brenda Heather la tu, ma le lo ia sili, ina ia wha aurua tuai a la wha amtalanga tustusia, po o fea au mai ai le malo si anga o le ao le malo, na ia wha alea o ngai nai le palo te tele o apri la soiva, ai o fea foe au mai ai lo na malo si anga wa ia tue vala awai le si palota. O le aso tofi nei e tue wha awa waile mata upule na, mai loa ai le tue whai o le palo te tele a Samoa. O tango fia ai le namta upo le fionga wha Silisili, Chief Justice Setu Simativa Perese. E ese mai le mata upu lea, leisi mata upu le vai o so fau le aso ngafua sulfito me, lea ilo ai le tangi a le fās, o tua ia ia le fās le solitu la fono o le awala na wha o ngai le komisio pālota e wha o popo ai le sino fōa ta maita i le mauta mo le HRPP wafu ai o na tutusa i le ta i lua ono i le lua ono. Mo le talafa ai ue le talia ngō fie pūlenga o pisanisi o ngawha mo le o nanga o sota inga te wawawe i Samoa le fōfua ngā tai o le HRPP mo le tāpuni o le Facebook i staimi. Sauno ai tai o le HRPP tui le epasa i le madia le ngau i whaatala noanga mai le TV tolu a o le i whaia pālota. E le fōle mta upu le o tāpuni o le Facebook o na ua wha o ngai isi e orsa wha im wha mta wailango na o isi. Pei tai o toi la ngā o tāpuni o le Facebook le vastal wai. Ina ua whaatala noa ai e tai o vaenga mta ngā ruenga a le malo maliki mai ai itua. Ai o se tala mai tātou pa anga i totonu. E le italia ina e pisanisi o ngawha ma le au mai o le au nanga i le atunuu. Le mana onga o le HRPP vanga nai. Ua whai e se whai ngā wha malosi mai ono o atuai foi i se wha masinonga. Ta ua tātou pa anga e ala o na aunga tā pisanisi e talia mta upule al HRPP a wae lusia i ala tautu pe maua. O le mai aso nei leana ta ua le minista wha leo mtanga ruenga o pisanisi a la Manuia Maleipa lau ta fiu Purcell i tala whaua le leitio o Polenisia le wha tala noa ina o le nām ta upu. Tala na, o le nei tu la mai Samoa Manuia tuenga o le nei fo iaso. Tono le nā ua mawhai fo ona toi so ina mai le au unanga si whonga le tai au fau mai lo tātou tunu i Samoa i le momo linga manga o tala o meo lo tutupu i le tātou tunu i le aso mo le aso pei ona whaipa anga ai le tātou au nang nei ia ma le fionga ia le lua ame tani elu ia o se tasi fo i o le media i le tātou tunu ia le nāla ua o tō whaafonga mai ai ia o le ua toi a mata o na
whaatino ina atu le vaenga o le tātu o nanga ua loa fo i aso e le o toe mawhai o na whaatino. Ia tau manatu lai le tala muli muli le pe o na lipotia mai le fionga ia le ilua a me tani elu. Ia le tau mawhai a le o tātu ta e tau fia le o nanga Facebook ma o tātu o tunu. O se tūlanga pita sili o na le Amio tonu. O le upua le o lo saupe le ngutu o le tamalo le whaamuli nei le tātu whainga malo. O le Amio tonu, Amio tonu, Amio tonu. E na te la lauai tangata o lo le fia iai e whaapea le o tonu a lanto wa mi o whai. Ia. Iei fo lisia na tautalanga na e whapeane. Ia. Na te amai ai le whata otola na le whaola. Ia. Malana whitalinga le na eu mua ese le utupoto. Ioi. Ia. O le aso finangalo ia saunuanga whapea. Ia le afo iso sila fia ia na tū mānanga o lo whai. O tonu ea nā mio o lo whai aile. Ana tonu ana pūlenga mā nā mio. E le vesi whapene le atunu. Manu o lo si ia ilunga mā kili inga avaku ilunga. Ia. Ai solo mua le tangata o lo anga sala. Ma whai mea le tonu. A mio pio. Ona... Ia, e peia ole, o ngi mangako se lo makua, fo i le mai lopo fea anga ia. Ai amanatu fo i la mautou sa ilia, po o ai atunu o le lalolangi, e le o whaatanga ina ai au nanga Facebook. Fitu le lei atunu o le lalolangi. Ai au tau mātaula i le fitu le atunu o le lalolangi, e le o iai ni Facebook. Ia. Lua tunu i le atu asia. Mai nai le whaasolo atu le nai i lunga ane o initia i le atu nu le na o Pakistan. O le atu nu o Vietnam. Le o Vietnamese. Ia o inai Pakistan. O Aikupito. Whaasolo atu i lunga i Iran, Iraq, Turkey. O atunu uma Mosalema, ma atunu komunisi. Ai le ua mana o tātou tai e polokai ma tātou. O inae matpuna mai eise wha mao ninga o lo tātou ilo. O komunisi fo i manatu o lo tātou. Ma le tamalo le na palimia mo le nau ma fai me pepelo ina ia to e nofo mai le tofi palimia le atu fiola e pe aka koe nau pe ala le tatu atu ai to fo i mai se e le tofi le o lona winga ia o mfai ala e le pule ale le ona ave sea uma me fina ngalo ia e pe e whaale i mautu le mai se manino le mele tātou te manau mai ai. Ua te tau o na iai se fuafuanga mō sainga iau ko kofu kongoro fiso kupia sama. Io e. E moni lama o e tauan whaastepu len whaina tūlanga. Manatu le temile nei. Nei e kauanga ia. O ie se leo. Ia. Ai ono le mata watu. Ia. Ua. O fo il teimi whaatapula aina. Ia. O nanga i lungo Facebook. E wha malu rua tuai wa. E le pese fo e pena. Ia langa e whai tūla. E mai le Facebook. E le si ufongo le tai au fau ia na porkalame wha penei. Ia o le tūlanga le na. E wha malu rua tuai. Ia. Masalo tai au le aso la tofia ngai e ma le fionga ia i le whaatono le nei au nanga sunga ia tuila epa ia ona avatua i lo le o lau pese ia pe a tala soifua i le alofa o le tua le aso tai au e le manatu o le a seu i whanua le matu au nanga i le nei fiafi wha malulu atu Samoa le a se upu fo i wapa o papa i lau whaafonga mai ia masa mātou wanga ua
a bea ma leu le tātou wānu nofo, ia, wha maula lo atu, mwha to ese atu, ia, ma ngalo sa mātou le mingao I lau tō whawhonganga. A whai tūlanga o nanga pe a whai o le tau ai lau tō mātou mai, ia, wha malulu atu o nei vai lava le ni o nanga, ia ai o le nei pō, ia, whaaftai ilo tō lango mai, whaaftai u tō whinangalo, whaatalofa, whaamanuia, ia e peo no tō whailo ai mai ai, e te nane whai o le tātou maftanga, ia ilo tō whaatasi mai, ai e manuia tele, taime o tutoi o le nei pō, mora whainga malolonga, tātou toe whetā pai whai I stai au mua, ia au tō ona nei, ia le fionga le whaatono lo tai le soa I le nei o unanga le sunga rao ia wha tuila epa sua whaaftai sua, ia ma soi fuaina lau tō ona, soi fuaia mai manuia. Samoa e matalasi Ua sio mia e le sami Atu maungalanu lauala Mea I pia o tangata toa ua mai